maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel-tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Mansarita manen inton Lunes. Wen, ammok dayta, Nancy. Kabisadok ti monthsary ken anniversary ania. Kitaem a, amangan no sabong laeng manen ti itedmo kaniak. Ha? Makauma ti sabong a kanayon, Romeo. Awan met ngamin kuartak ita. Ammom met ti biag dagiti kas kaniak a makipaspasada laeng. Awan kuartam wenno imutka laeng? Pudno ti ibagbagak, Nancy. Mano laeng met ti mapaspasadak iti maysa nga aldaw ngay? Ayna wow. Kastoy ngaruden, agan-anusak lattan. Tapno ibagak kenka, saanak a nairuam iti kastoy. Dika madanagan. Agremedioak tapno saan nga agsakit ti nakemmo kaniak. Siguraduem laeng, ta no saan, talaga nga i-break-ka. Saan koma met a, Nancy. Ammom met nga ay-ayatenka unay-unay. No dimo kayat ti mai-break, itedmo amin a kayatko. Happy monthsary. Ania ngay dayta? Kitaem a no ania. Para kaniak daytoy? Wen, sigurado a magustuam dayta, Nancy. Aha. Wow! Balitok nga alahas daytoy a, Romeo. Magustuam kadi met laeng ti regalo? Wen, ngem pudno kadi a balitok daytoy? Amangan met no... Dika madanagan, ta pudno a balitok dayta. Adtoy ti resibona, eh. Kitaem, tapno saanka nga agduadua kaniak. Ayna, agyamanak la unay, Romeo. Nasayaatkami laeng ditoy Pinas, Evelyn, baket. Kumusta ngay met ti panagpasadam, lakay? Nasayaat latta met, baket. Uray kasano, ket adda latta met maiaw-awidko. Ay, ket nasayaat met ngarud a no kasta, lakay. Isu pay met a mainayon iti urnongtayo. Wen, baket. Ay, wen gayam. Agpaspasada kadi pay ti kabsatko? Idi kaab-abroadmo, inaldaw nga agpasada ni Bayaw Romeo. Ngem idi addan nobiana, manmano metten nga agpasada. No kasta, inaklon ni Mary a kalugarantayo? Saan, baket. Saan a ni Mary ti nobia ti kabsatmo. No saan a ni Mary, asino ngay ngarud? Ni Nancy a taga-siudad ti nobiana ita. Ayna wow! Diak man ammo no ania ti nagustuanna iti daydiay a babai, baket. Ti damagko, nagam-ammoda kano iti maysa nga inuman. Hello, Auntie Puren! Pasensiakan, kaanakan. Saanko a nakita a dagus ti awagmo. Adda ngamin ar-aramidek. Okay laeng, Auntie. Adda laeng man kayatko a saludsoden kadakayo. Ania dayta, kaanakan? Pudno kadi a saanen nga agpaspasada ni Romeo? Ay wen, manmano a makitak nga agpasada. Ayna wow, apay ngay a kasta, Auntie? Ket no masansan ti out of town da iti nobiana. No kasta, nakitkitayon ti nobiana, Auntie? Wen, waitress iti maysa nga inuman idi nagam-ammoda, kaanakan. Ay, ket sapay la koma a, ta serioso dayta a babai iti kabsatko. Narigat met no lokuenna laeng ni Romeo. Saantayo nga ammo no ania ti sumaruno a mapasamak. Ngem sapay la koma a, ta isuda metten ti agkatuloyan. Sapay la koma ngarud, Auntie. Kitaem daytoy a resort, Romeo. Ha? Nagpintaska? Kayatko koma ti agbakasion iti dayta a resort. Ngem, kasla adayo met. Mabalin met nga agluganta, no la ketdi kayatmo. Narigat met ngamin ti ag-out of town, ta sigurado a dakkel manen ti magastos. No ay-ayatennak, aramidem dagiti bambanag a pakaragsakak. Wen a, ngem kasano ngarud a makaurnongta no tunggal adda ti kuartak ket gastosenta? Ayna wow, agrekreklamoka kadi? Mapilpilitankan sa met nga aggastos para kaniak. Saan a kasta ti kayatko a sawen. Ibagam laeng no mapilpilitanka, ta agsinatak ketdin. Ay, ay, saan a? Dinak i-break. Agpanunotak iti pamuspusan tapno saan nga agsakit ti nakemmo kaniak, Nancy. Kasta a. Aramidem ti pagrebbengam, ta sika ket ngarud ti lalaki iti relasionta. Ipaaymo dagiti masapsapulko no dimo kayat ti mapanawan. Nalawag, a? Wen, wen, wen. Nalawag ti amin kaniak, Nancy. Lumabasak, Antay. Mabiit man laeng, kaanakan. Adda kadi ibagam, Antay? Asino dagidiay bisitam? Bisita? Nakitak nga adda lugan a nagturong iti ayanmo itay bigat. Ah, dagidiay kadi? Wen, asino dagidiay? Ay, kua, Antay. Dagiti gagayyemko dagidiay. Binisitadak laeng, ta kailiwdak kano metten. Nabayag ngamin a saankami nagkikita ket. Ay, nawaw. Bisitam wenno adda metten ti iligar nga ar-aramidem? Nanti met. Nasingpetak ania. Apay koma nga agaramidak iti illegal ngay? Saanka payen nga agpaspasada. Makumikomak laeng. Isu a diakon masango ti agpasada, Antay. Ngem awan pagdanaganyo. Ta awan ti illegal a trabaho, Antay. Ay na, nagasatak a talaga kenka, Romeo. Ha? Wen a, ta amin a kayatko ket itedmo. Kas koma ita, nagbakasionta iti resort a kayatko a papanan. Wen a, ta napategka la unay kaniak, Nancy. Diak kayat nga agsakit ti nakemmo kaniak. Isu a nagpanunotak iti pamuspusan. I know, I love you. Nagmayat. Agurnongka manen, wen. Ha? Agurnongka. Tapno adda manen gastosenta. Ken tapno adda maitedmo nga allowance ko. Kasla saanka met a naragsak. Kasano koma? Ket dimo metten maipaay dagiti masapsapulko. Maawatam koma ti situasionko, Nancy. Ay, diak kayat ti kastoy. Saanak a nairuam. Ammom met nga ar-aramidek ti kabaelak tapno maipaayko dagiti masapsapulmo. Dika kadi madanagan ta agpasadak manen. Umanay aya met dayta a pagbiaganta? Wen a no agtipidta. Saanak a nairuam nga agtiptipid, Romeo. Ita laeng met daytoy. No makabawiak, ilibreka manen. Kaano ngarud? Saan pay nga ita, a? Masapul nga urayem ta rugiak manen ti agurnong. Makiinumak man, Antay. Naibus gayamen ti mainum a danum idiay balay. Makiinumka laeng dita, a. Ay na, agyamanak la unay, Antay. Ita laeng manen a nakitak a nagpasadaka. Wen a ta kasapulak ti kuarta, Antay. Para iti gold digger a nobiam kadi? Ay, nawaw. Saan met, Antay. Sipud nagbalin a nobiam daydiay a Nancy, ket nalipatam metten dagiti planom iti biagmo. Ay-ayatek la unay ni Nancy, Antay. Wen a, ngem rupat kuarta met ngarud. Anianto laengen ti pagbanagan ti biagyo no bilang man ta agkatuloyankayo? Saan met a rupat kuarta ni Nancy. Dimo kanunongan ti aramid ti nobiam. Ni Rolando a kalugarantayo ti nangibaga kaniak a gold digger daydiay. Ex-na met gayam ni Nancy. Aha. Nasakit laeng ti nakem ni Rolando, ta nakiwinnaswas ni Nancy kenkuana. Isu nga agar-aramid iti istoria, Antay. Kitaem a, ta amangan no dimo mapupuotan, ket daydiay gayam a babai ti mangilumlom kenka. Para kenka, Nancy. Ay, nawaw. Daytoy laeng. Anusam pay laeng no ania ti kabaelak nga ited ta bassit ti napasadaak ita. Pinaumaynak ditoy tapno laeng itedmo dayta a lugaw kaniak. Bumawiakto kenka. Ay, saanen. Ag-break ta laengen. Dinak koma mai-break, a. Makaumaka met. Ikkannak iti makalawas tapno makaurnongak wen. Gumatangtanto iti paboritom a makan. Saanen! Kukuam ta lugawmo! Dinadaelmo laeng ti aldawko! Naa, ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy pagab-abangak, ha? Dinak met ngaminen kasarsarita. In-block-nak payen. Ay, nawaw, saan kadi pay a nalawag ti amin kenka, a? Saanmo koma met nga aramiden ti kastoy kaniak, a? Kasanoak laengen no panawannak? Saanko a parikut dayta. Ania? Ala, no awanen ti ibagam, pumanawkan, ta umay ni David inton madamdama. David? Asino a David? Dagdagdaton kaniak. Ania? Pumanawkan, ta amangan no maranaannaka ditoy, ket ania pay ti maaramidna kenka? Sa pay dakkel a tao daydiay. Awan labanmo kenkuana, kunakto met. Talaga a pinanawannakon ni Nancy. Awanen ti namnama nga agsinnubliankami pay. Ta adda metten ti David iti biagna. Umayak man. Manang? Siak ngarud. Kumustaka metten? Kaanoka pay a nagawid, Manang? Idi rabii laeng. Ania diay nadamagko nga adda kano gold digger a nobiam? Nakadamagam? Ket no isu ti pagsasaritaan dagiti kalugarantayo? Agurayka, diak metten makita ti salaset a ginatang daydi nanang ken tatang. Ay, kua, Manang, daytay, kua. Agraman ti ref. Awan metten. Kua ngamin, Manang, ti Ay, nawaw. Dimo ibaga nga inlakom dagiti kagawaan nga impundar da nanang ken tatang. Nailaw-anak, Manang. Ay, nawaw. Talaga a dika agpampanunot, Romeo. Ania ti kunam itayen, baket? Inlako ti kabsatmo dagiti naipundar dagiti dadakkelyo? Wen, lakay. No kasta, isu gayam ti ginastosda iti gold digger a nobiana? Ay, ket sigurado dayta a. Saan nga agpampanunot daydiay a tao. Kasano ngaruden dayta? Ay, ket sukatanna a. Nagtured a mangilako iti saanna met a naipundar. Inulaw ni ayat. No apay ngamin a nagdaton pay laeng iti daydiay a Nancy, ket adda ngaruden ni Mary. Ni Nancy ti pinilina, ta napintas ni Nancy no naka-make-up. Nakitak ti ladawan ni Nancy, ket make-up laeng met ti nangpapintas kenkuana. Ni Mary a ti original ti kinapintasna. Saan pay a rupat kuarta daydiay. Awanen a, ta adda metten nobio ni Mary ita. Makisakduak man, Anting. Nay, kimbuttongka met, Romeo. Agangay ti mais-stress, Anting. Ay, nawaw. Ania ti pakaestresam? Nagadu. Saankansa pay met a mangmangan? Saanak ngarud a makapangan, Anting. Nagadu ti pagbabbabawiak iti biagko. Sikanto met ngamin, nagpalokoka iti maysa a gold digger. Sayang dagiti nagastosko, Anting. Inlakom pay kano dagiti kagawaanyo. Wen, isu ti ginasgastosmi. Ay na, Romeo aya, napnapanan ti panunotmo. Sakbay ti flightko, kayatka pay a makasarita, Romeo. Apay kadi, Manang? Uston a, dimon ilaklako dagiti kagawaan ditoy balay. Wen, Manang. Ti daga ken balay la unay. Amangan no agsubli daydiay a Nancy ket komporme manen ti inka ilaklako. Saanen, Manang. Nagadalakon ti napasamak. Nasayaat met ngarud no kasta. No agpilika iti babai, diay koma met mapagpiaran, adingko. Diay babai nga ayatennaka iti nam-ayman ken rigat. Wen, Manang. Tandaanak dayta. Dika agpaallilaw kadagiti babbai a kas ken ni Nancy. Ta kasta a klase ti babai ti mangdadael iti biagmo ken mangilumlom kenka no dika pay laeng agnakem. Agrubbuatakon, lakay. Agan-anadka, baket? Ti bilinko kenka, a. No adda wayam, sarungkaramto ni Romeo. Wen, baket. Bantayam, ta amangan no saantayo manen a mapuotan ket adda manen ilakona. Siak ti makaammo iti kabsatmo, baket. Agyamanak la unay, lakay. Dika mabuteng a mangbagbaga kenkuana. No ammom a kammali metten ti ar-aramidenna, ay ket talaga a bagbagaam a. Ay, wen a. Talaga a makangngeg kaniak no natangken ti ulona, baket. Agkapeta, bayaw. Agyamanak la unay, adingko. Kumusta metten ti marikriknam? Okay laeng, Manong. Narigat ta agrugi manen ngem anusak, Manong. Ay, wen a, dika ngamin agpaloko a. Saanen, Manong. Bayaw, amangan no agte-text pay laeng ni Nancy kenka. Saanen, Manong. Uray ag-text, saanko metten a pagan-ano. Kasta, an-anon ti babai a rupat kuarta, bayaw. Piliem ti babai a kas ken manangmo Evelyn. Nagaget ken mapagtalkan no kuarta ti saritaan. Wen, Manong, saanak a mangasawa no saan a kas ken Manang Evelyn ti asawaek. Saankan sa metten nga agin-inanak a anakan? Wen a, ta kayatko met ti makaurnong, Auntie. Ay, nawaw. Talaga a dakkel ti nagbaliwam. Manipud ita, urnosekon ti biagko, Auntie. Saanakon nga agpaloko manen. Kitaem a ta amangan no agsubli ni Nancy kenka. Oho, uray agsubli. Saanakon a makisinnublian kenkuana, Auntie. Sapay nalakaka a maallilaw. Ay, nawaw. Idi laeng daydiay, Auntie. Saanen ita. Siguradoka? 100% sure, Auntie. Sige, agpakadaakon. Ta amangan no naurnong manen ti pasahero idiay paradaan, Auntie. Talaga a gimmagetkan. Kapilitan, Auntie. Kayatko ti agurnong para iti bagik. Ken tapno masukatak dagiti kagawaanmi nga inlakok. Mabalin kadi nga agsaritata, Romeo? Nancy? Kailiwkan. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidem ditoy paradaan? Itay pay nga ur-urayenka a, ta kayatka a makasarita. Ladingitek, ngem saanka a kayat a kasarita. Ania? Kalpasan ti pananglokom kaniak, addaka manen. Nagbabawiakon ti inaramidko kenka, Romeo. Dimon namnamaen a makisinnublianak pay kenka. Saanen a mapasamak dayta. Please metten, a. Dinak man arakupen. Nakababain kadagiti tattao. Ikkannak koma pay iti maysa pay a gundaway, Romeo. Saanen! Pangaasim ta sardengannakon. Dimo guloen ti biagko, ta diak kayat ti mailumlom manen. Diak ipalubos a ti babai a kas kenka ti mangdadael iti biagko, Nancy! Ay, nawaw! Piliem ti babai a mapagtalkan iti amin a banag. Kangrunaan iti amin, piliem ti babai a mangisakit kenka. Liklikam ti babai a rupat kuarta, tapno awanto ti pagparikutam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Mano ti impaw-it ti OFW nga ama ti apok, Gima, anakko? 20,000 manen, nanang. Ay, nawaw, nagsiaatan. Adda ti ur-urayentayo a 20,000 iti binulan. Wen ngarud, nanang, saantayo a marigatan. Saantayon a parikut ti kuarta no kastoy laeng. Naimbag laengen a ta nagpasikogka iti ex mo, anakko. Ni nanang met. Husto laeng ti desisionmo nga agpasikog iti daydiay nga Evander. Ngamin, adda pakairanudanmi iti kabsatmo. Mano ti kasapulanyo aya, nanang? 5,000 laeng, anakko. Ha? 5,000 para kadakayo. Ay na, agyamanak la unay, anakko. Gumatangkanto met laengen iti bagas ken pangkusinatayo, wen. Sobra met laeng dayta a kuarta para iti apok. Wen, nanang, saan a masapul nga ibagayo ta ammok dagitan. Sika metten ti makaammo. No awan ti mangbagkat iti bagas, ibaonmo ni Francis. Adda iti silidna. Nakaturog manen. No siak, mapanak manen iti ayan dagiti kumarek ta makiay-ayamak kadakuada. Good morning, Mare Rhoda. Ay, nawaw, nakaragragsakka ita a, Mare. Siyempre, adda manen kuartak, Mare. Wow! Sagsasangaribu met dayta, Mare. Impaw-it ti ama ti apok, Mare. Ania, isugalmo ti kuarta a para koma iti apom? Wen a, ta bareng agdoble, Mare. Mangrikepka ketdi, ta mapanta manen makiay-ayam kadagiti kumareta idiay daya, Mare. Ay, nawaw, awan kuartak ita, Mare. No awan kuartam, pabulodanka iti 1,000 laeng, Mare. Ah, ay, saanen, Mare. Makautangak pay ketdi. Sika lattan ti mapan. Amangan no maammuan ni lakayko a napanak nakisugal ket apaennak manen. Kabutengmo ni lakaymo, Mare? Saan met ketdi, Mare. Ngem makapakonsensia met ngamin. Isu a sika lattan ti mapan. Naimbag kenka a ta awan agunget ken adda kuartam a pagsugalmo. Naawatkon ti impaw-itmo, Evander, anakko. Nasayaat met no kasta, Tatang. Anusanyo a, ta dayta laeng ti kabaelak. Ammoyo met, adda ti pudotko a masapul a sustentuak. Ay, nawaw, dakkelen daytoy a tulongmo kaniak, anakko. Ay, wen gayam, naipaw-itmo kadin ti para iti apok? Wen, Tatang, nalpasen a. Nasayaat met ngarud no kasta, tapno awan maibagbaga ti pamilia ti ex-mo kenka. Ay, wen met a, Tatang. Uray kastoyak laeng. Ammok ti obligasionko iti putotko. Very good no kasta, anakko. Uray awankayon ken Gemma, agbalinka a responsable nga ama iti anakyo. Wen, Tatang. O sige, agpakadaakon. Sinaludsodko laeng no naawatyo ti paw-itko. Okay, agan-annadka dita ballasiw taaw, anakko. Aniaka la ketdi metten aya, Gemma? Ne, apay kadi, Nanang? Itay pay nga agsangsangit ti anakmo. Apay kano aya? Naibusen ti gatasna. Ay, nawaw. No naibusen, gumatangka manen a. Mano laengen ti nabati a kuarta nga impaw-it ni tatangna. Pangngaasim a, nagadu ti pampanunotek ita. Makarengreng pay laeng met dayta nga anakmo. No kurang ti 20,000 per month, ibagam ken Evander, ta nayonanna ti ipaw-itna a kuarta. Nay, apay a kasta ti itsuraem, Mare Kulas? Saan metten a maidrawing ti langam? Masiksikuranak ngarud, Mare. Ket no nagragsakka idi napalabas nga aldaw? Naibus ngaruden ti kuartak. Ay, nawaw. Dimo ibaga nga impaabakmo iti sugal ti impaw-it ti ex ni Gemma a para koma iti apom? Naabak nga agpayso, Mare. Ania? Ay, masapul nga urayek manen ti ipaw-itda inton umay a bulan. Panagkuna ket masapul nga isardengmon ti panagsugsugalmo, Mare. Apay koma, ket isu ngarud met ti liwliwak, Mare. Saan a maiparbeng nga isugalmo ti kuarta a para iti apom, Mare. Adu ti kuarta ni Evander, ania? Ammom met nga OFW daydiay. Dayta ngarud ket, Mare. Nag-abroad tapno adda maitedna iti putotna. Sa ita, isugsugalmo laeng ti sustento nga it-itedna. Ay, madi met a ti kasta, Mare. Naimbag koma no mangabakka. Saan met ngarud ta kanayonka a maabak. Ania inlutom a masida, Gemma? Adda tuyo dita, Nanang. Ay, nawaw, tuyo manen. Anusanyo pay laeng a, ta awan kuartak ita. Kaano nga agipaw-it ni Evander aya? Inton umay a lawas pay, Nanang. Ibagam ta nayonanna ti ipaw-itna. Kurang ti 20,000 per month nga it-itedna. Wen, Nanang, kasta a talaga ti plano. Ibagam a pagbalinennan a 30,000 iti makabulan. Wen, Nanang. Sigurado a dakkel ti sueldona daydiay idiay abroad, isu nga agpanayonka, anakko. Kurang ti 20,000 per month nga ipawpaw-itmo. Nayonam met a. Isu laeng met ngamin ti kabaelak. Kurang ngarud, ammom met a nangina ti magatgatang ita. Saan a mabalin, ta adda met ti dadduma a paggasgastosak. Ni Evander kadi dayta? Wen, Nanang. Mudtoy ti cellphone, ta dakami ti agsarita. Hello, Evander. Apay kadi, Nana? Tapno ibagak kenka, kurang ti 20,000 per month a sustento. Pagbalinemon a 30,000 per month. Ay, nawaw. Apay a kurang? Ket saan pay met nga agad-adal ti putotko, nana. Nangina ngarud ti magatgatang ita, dika makaaw-awat met. Ania? No kayatmo pay a makita ti putotmo, 30,000 per month ti itedmo a sustento. Ania ti kunam, anakko? Ulitem man. Immawagda manen kaniak, tatang. Kurang kano ti 20,000 a sustento para iti putotko. Ay, nawaw. Kasano a kurang ket saan pay met nga agad-adal ti putotmo? Ti kayatda ket 30,000 per month ti ipaw-itko, tatang. No kasta ti aramidem, ania ngay met ti mabati a para kenka, anakko? Diak ammon, tatang. Kasano ngaruden dayta? Saan met a mabalin nga ipaw-itmo amin ti matmatgedam, ta adda met ti sabali a paggasgastosam. No saanko nga aramiden ti kayatda, saanda nga ipakita ti putotko, tatang. Ay, naglokon dagita tattao. Naimbag laengen ta nagsinakayo ken Gemma. Tulongandak koma, tatang. Diak ammo no ania ti rumbeng nga aramidek. Dika madanagan, anakko. Tulonganka. No masapul nga agimbestigaak, aramidek para kenka. Unayen, ta 30,000 per month a dawdawatenda kenka. Sadino ti papanam, kabsat? Ay, iti ayan da Kulasa, kabsat. Makisaritaak, ta dakkel unay ti 30,000 a sustento a dawdawatenda iti putotko. Mano aya ti sigud nga ipawpaw-it ni Evander, kabsat? 20,000 per month, ngem saanda a kontento. Ti kayatda ket pagbalinenna a 30,000. Madanagan metten ti putotko, ta awan ti mabati para iti bagina. Ay, nawaw. Dakkel ti sustento nga it-itedna, ngem pakurangenda pay laeng. Kurang kano ngamin, kabsat? Talaga a kurang a, ta saan laeng met a ti putotna ti pappapanan ti sustento. Entero a pamilia ni Gemma ti sussustentuan ni Evander, agraman sugal a bisio ti ina ti ex-na. Ania? Ammom kadi, isugsugal ni Mari Kulasa ti dadduma nga ipawpaw-it ni Evander. Pudno kadi ti ibagbagam, kabsat? Dayta ti pudno, kabsat. Maymayat no ipalistayo laengen dagiti kasapulan ti ubing, ta isu lattan ti itedyo. Ta no kuarta, sabali met a bulsa ti papananna. Ay, kabsat, dimo ibagbaga a siak ti nagipulong kenka, a? Ay. Maasianak laeng ngamin ken Evander. Hello, anakko. Kumusta, tatang? Nakasaritayo kadi ida? Saanko ida a nakasarita, ngem adda naammuak, anakko. Ania dayta, tatang? Ania ti naammuanyo? Saan laeng met gayam a ti putotmo ti pappapanan ti kuarta nga ipawpaw-itmo. Ania? Dayta ti pudno, anakko. Talaga nga agkurang, ta maysa a pamilia met gayam ti mangnamnama iti sustento nga it-itedmo. Agraman ti bisio ti ina ti ex-mo. Isu met la gayam. Ket tapno saanen a maulit, anakko, ibagam ken Gemma ta ilistana dagiti masapsapul ti anakyo. Gatas ken diaper, ken aminen, ta ibagak ken manangmo nga agpurchase. Saanen a kuarta ti maited kadakuada. Mayat ti napanunotyo, tatang. Mangtedka laengen iti bassit a cash, anakko, tapno adda gastosenda no adda emergency. Ania ti kunam, Evander? Ilistam dagiti masapsapul ti anakta. Ania? Manipud ita, saanen a kuarta ti ipaw-itko. Apay, ammom no ania ti kasapulan ti anakmo, a? Isu ngarud nga ilistam ta agpurchase ni Manang. Kuarta latta ngaminen ti ipaw-itmo. Siak metten ti masurot ita. Dakkel unay ti 30,000 a dawdawatenyo. Ket saan met nga agad-adal ti anakta. Unayka metten, ti laeng bagim ti pampanunotem. Saan a gapu ta addaak ditoy abroad ket adu ti kuarta. Umawagka inton sumangpet ni Nanang, ta dakayo laengen ti agsarita. Makapaawan ganaska! Apay a dimo kayat ti mangipaw-it iti kuarta, sika, Evander? Gapu ta diyo ammo ti agtipid, Nana. Ay, nawaw. Nangina ngarud ti magatang ita a panawen. Siak metten ti agdesision ita, Nana. No kasta ngarud, dimo namnamaen a makitam pay ti putotmo. Ania? No dimo kayat ti mangted iti sustento, lipatemon nga adda putotmo. Mangtedak iti sustento, ngem saanen a kuarta, Nana. Makaparurodka? Saanen a kuarta, ta amangan no sabali a bulsa ti papanan ti kuarta a para koma iti putotko. Adda kenka dayta, makaammoka. Awan pay serserbim met. Aw, para iti apoko ta, Kulasa. Dayta laeng? Adu dayta. Good for 1 month. Awan nayonna a kuarta? Ay wen, adda ti 3,000 ditoy. Ay, nawaw. 3,000 laeng? Wen a, adda met ti ginatangmi a gatas, diaper, ken dadduma pay a kasapulan ti apota. No apay ngamin a gimmatangkayo pay laeng ket imbagami met a dakami lattan ti makaammo. Gapu ta diyo ammo ti agtipid. Kaasi ti anakko nga agtrabtrabaho idiay ballasiw tao. Saan a nalaka ti trabahona idiay. Responsibilidadna ti mangted iti sustento para iti putotna. Wen, ammomi dayta. Ti kadakami laeng, ket agtipidkayo koma met. Saan a kumkomporme ti pangigasgastosan wenno pangus-usaranyo iti kuarta. Dimo ipakpakita ti ubing iti daydiay nga Evander. Wen, nanang. Marmaruam daydiay a managimbubukod. 3,000 laeng nga agpayso ti intedna. Wen a, ta isuda metten ti nag-purchase. Agpakalaing dagita a tattao. Kasano ngayen dayta, nanang? Awanen a, agparikuttayo manen. Awanen ti pakairanudanmi iti kabsatmo. Kurang ti 3,000 a gastosentayo iti makabulan. Ay, mabusorak la unay iti daydiay nga Evander. Nay, apayen, Mare? Wen a, ta groceries ken 3,000 cash laeng ti intedna. Ay, kua, Mare. Mano aya ti sigud nga it-itedna kadakayo? 20,000 iti binulan, Mare. Ay, nawaw. Dakkel ti 20,000 per month nga it-itedna para iti putotna, Mare. Kurang ngarud daydiay, Mare. Sobra daydiay para iti putotna. Agkurang laeng a no tinamnamaenyo ket entero a pamiliayo ti suportaran ni Evander. Ania? No nakontentokayo koma iti 20,000, nasayaat koma, Mare. No apay met ngamin a kayatyo pay a pagbalinenna a 30,000, ania ngay met ti mabati para kenkuana? Asino ti nakadamagam iti dayta? Nagistoriada kenka? Saanen a napateg no asino ti nangidanon kaniak, Mare. Agyamankay lattan a, ta uray kaskasano, ket adda it-ited ni Evander a sustento. Saan a kas iti dadduma dita. Ania ti in-text ni Gemma kenka? Idemandadak kano, Tatang. Ay, nawaw. Apay nga agdemandada? Gapu ta kurang kano ti it-itedko a sustento. Nagturad metten dagita a tattao. Ania ngata ti kasayaatan nga aramidentayo, Tatang? Urayem nga agdemandada, anakko. Ha? Marmaruam dagita a tattao. No agdemandada, sumangoak. Heh! Para makita no saanda a mapabainan iti kasta nga aramidda. Amangan no... Agtalekka kaniak, anakko. Inaramidmo ti pagrebbengam kas ama. Bay-am ida no agdemandada. Para makita a no pagpatenggaan ti kinatangsit dagita tattao. Sadino ti papanam, Mare Kulasa? Mapanak man iti barangay hall, Mare. Ay, nawaw. Apay idiay? Adda idemandak, Mare. Ah, asino met, Mare? Daydiay nga Evander a. Ania? Yantangay tiptipidenna met ti sustento nga it-itedna. Idemandak ketdin. Ne, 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 ne. Agpanunotka pay a naimbag, Mare. Dika agdardarasudos. Kitaek a no saan a maibabain iti kastoy nga aramidek. Apay, Mare, dika mabain no maammoan dagiti opisiales ti barangaytayo ti angot ti pamiliayo? Ania? No agdemandaka, amangan no mabaliktadkayo, Mare. Amangan no maammoanda a nagnumar ti buo a pamiliayo iti sustento nga ipawpaw-it ni Evander. Saan a gapu ta OFW diay tao, ket agbalinkayo metten nga abusado. Ay, nawaw, nagawidkayo met a dagus, Nanang. Ay. Ni, naguneg metten dayta a sennaayyo, Nanang. Ania ti nagsasaritaanyo idiay barangay hall aya? Saanak a napan idiay. Ay, nawaw. Ti nagsaritaantayo ket idemandatayo ni Evander, Nanang. Nakabutbuteng gayam ti agdemanda, anakko. Apay met, saanda met a kapkapin-ano ni Kapitan? Wen a, ngem amangan no mabaliktadtayo. Amangan no datayo ti maibabain. Ania? No agdemandaak, maammoanda ti angottayo. Maammoanda a nagnumar ti pamiliatayo iti kuarta ni Evander. Ay, kasano ngaruden dayta, Nanang? Awanen a. Anusantayo no mano ken ania ti itedda. Ti napateg ket adda sustento ti anakmo. Anusanmi lattan iti kabsatmo ti agtrabaho. Maymayaten daydiay ngem ti maibabain ti pamiliatayo. Ay, nawaw! Agtrabahoka tapno adda kuartam. Dika mangnamnama iti nagrigatan ti sabali a tao. Laglagipem a ti sustento a para iti ubing ket para laeng iti ubing. Saan ket a para iti entero a pamilia. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Adda 50 pesosmo dita, Baldo, lakay? An-anuem ti 50 pesos, Paulita? Inayonko iti plite, ta agpasentroak. Mapanko alaen ti paw-it ti anakta a professional. Adda nag-text kenka? Adda, a. Ay, mano ngaminen ti plite ita? Ngimminan sa met, ta ngimmina met ti krudo. 45 pesos latta, ngem no kayatmo a nayonan, 65 pesos ti itedmo. Dayta lattan 65 pesos. Kaasi dagiti drivers nga apektado. No adda la ketdi kuartam, apay ketdin a saan? Tulongmo metten kadakuada, a. Ay, nawaw. Siempre met, a. Nasayaat dayta, baket. Agtitinnulongtayo ita a panawen ti krisis. Nayonam ngarud toy 15 pesosko. Adda kuarta iti bulsa ti nangisit a jacketko. Mangalaka lattan dita. Suplim, Cheska, adingko. Agyamanak, Manang Melody. Apay ngamin nga alaem pay laeng ti suplim a 5 pesos? Ha? Ammoyo a ngimmina ti krudo. Dikay pay makarikna met. Ay, kua ngamin, Nana Paulita. Ti laeng bagiyo ti pampanunotenyo. Ammoyo nga apektado dagiti driver nga agpaspasada. Ay, nawaw, saan koma met a kasta ti panagsasaoyo iti ubing, Nana Paulita. Estudiante pay laeng ni Cheska. Nagatad ti 5 pesos iti kas kenkuana a working student. Maysaka met, Melody. Kanunongam ngamin ti aramid a kasta? Ti napateg ket binayadanna ti husto a pletena, Nana. Ay, unayen ti kasta a kapanunotan ti tao. Bastos daydiay a Melody. Ay, nawaw. Ania ti basol ni Melody kenka aya? Nagtured a sumungsungbat daydiay a babai. Awan respetona iti baket a kas kaniak. Amangan met no sika ngamin ti kammali. Oho, ania koma ngay ti kammali iti insawangko? Pudno met a kaasi dagiti drivers ita. Saan a dakes no naynayonantayo ti itedtayo a pamasahe. Adda met puntom, baket. Adda met ngamin. Ngem no saanda a kabaelan ti mangted iti sobra, saanmo ida a piliten. Ti napateg ket bayadanda iti husto ti pleteda. Ay, talaga laeng a managimbubukod dagita a tattao. Ti laeng bagida ti pampanunotenda. Ay, nawaw! Kontrabida daydiay a baket. Asino a baket? Daydiay a Nana Paulita a. Ania't napasamak aya? Imbabainna ketdi ni Cheska itay. Ay nawaw, ania't gapuna nga imbabainna diay ubing? Wen a ta inala ni Cheska ti 5 pesos a suplina. Dayta laeng? Ammoyo a ngimmina ti krudo, dikayo pay makarikna met, kunkunana ketdi iti jeep itay. Uray la napabainan ti ubing. No binayadan met ni Cheska ti pletena, awan dakesna dita. Saan met a nasken a mangted iti sobra no talaga nga awan. Isu a saanak a nakapagteppel itay ket nasungbatak ketdin daydiay a baket. Husto laeng ti inaramidmo, baket. Kaasi met diay ubing a maibabain. Saan nga agpampanunot daydiay a baket, lakay. Addaakon, Manang Melody. Agtugawka pay, Cheska, adingko. Agkapeka pay. Madamdamanton, Manang. Nabsogak pay laeng. Ay nawaw, siguradoka kadi? Wen, Manang. Nanganak sakbay nga immayak. Ania ngaminen ti ipatrabahom kaniak, Manang? Tulongannak nga agdalus, adingko. Adda mausar a tools, Manang? Adda met ketdi. O sige, iruarmo ngaruden, ta rugiakon ti agdalus, Manang Melody. Ay nawaw, aginanaka pay a. Dika agapura, ta nasapaka met nga immay. Ti damagko ket estudiante kano ti pinagsasawam idi naminsan. Isu a nagapakayo ken ni Melody, baket? Wen, ni Cheska. Estudiante met gayam ngamin. Amangan no talaga nga awan kuartana, isu nga innalana lattan ti 5 pesos a suplina. Aha, para 5 a pesos lang? No kas ken Cheska a working student, napateg ti 5 pesos, baket. Aha, mano met laeng daydiay a tulongna kadagiti drivers ngay. Amintayo ket apektado. Apay aya a pagpupudotam ti padam a pasahero? Oh, ibagbagak laeng ti pudno. Ania koma ita no estudiante ni Cheska? Ay nawaw, kasla dimo ammo ti pagdaldalanan ti maysa a working student. No sika ket kabaelam ti mangted iti sobra, mangtedka latta, baket. Saan a masapul nga ibabainmo ti padam a tao. Ay, diak ammo kadakayo. Concernka kadagiti drivers, ngem one-sidedka met. Dimo makita ti rigat dagiti commuters a marigrigatan met iti biagda. Agrubbuatakon, Melody, baket. Agpasadaka kadi ita, Ronel, lakay? Wen, isu pay no adda mapasadaak. Kitaem ti singsingirem a plete a. Wen, baket, ammok dayta. No estudiante ngay, ken kadagiti kalugarantayo a marigrigat. Ay ket itedko ti suplida a, baket. Singirek ti husto laeng a plete. Very good, lakay. Di bale, ta adda latta met dagiti pasahero a mangited iti tip, baket. Wen a, give and take a kunada. Ti napateg ket binayadanda ti husto a plete. No adda ti pasobra, ay ket pagyamanantayo a. Apay ngamin nga it-itedmo ti suplay, Ronel? Wen a ta kaasi met laeng dagiti pasahero, Nana Paulita. Ay nawaw, ngimmina la ngaruden ti krudo. Kasta talaga, Nana. Give and take. Adda dagiti pasahero a sobra ti it-itedda a plete. Kasdiay ti maiparbeng. Adda met dagiti pasahero nga eksakto laeng ti itedda a plete. Ngem maawatak, nangruna dagiti estudiante ken dagiti pada a marigrigat. Ay, awan a no kasta. Apay a dimo aramiden ti kas iti ar-aramiden ti padam a drivers? 65 pesos met ti singirem. Nana, voluntary daydiay. Sabagay, adda kenka dayta. Saan met a siak ti malugi no bilang man. Agkapeka pay a, Ronel, lakay. Agyamanak la unay, baket. Ket, kumusta met ti panagpasadam? Kaasi ti Apo, adda latta met naurnong a bassit, baket. Nasayaat a no kasta, isu pay a gastosentayo. Wen a, baket. Nangruna ket adda dagiti pasaheros a sobra ti intedda a bayad. Nasayaatka ngamin a tao, isu a maasianda met kenka. Siguden dayta, baket. Isu a no agpasadaka, dika agung-unget, lakay. Dimo ung-ungtan dagiti pasaherosmo. No napudot ti ulom, dimo ipakita kadakuada, ta no kasta ti aramidem, imbes a mangtedda iti sobra kenka, amangan no madismayada. Pudno la unay dayta, baket. Uray siak met a, maayatanak a mangted iti sobra no naanus ken nasingpet ti driver. Ngem no agung-unget, dita amon. Adda kano manen imbabainmo a pasahero itay? Tultulongak laeng dagiti drivers tayo. Kontrabidaka met. Nalalaingka pay ngem dagiti driver. Mabain la a mangibaga dagidiay, lakay. Isu a siakon ti mangar-aramid para kadakuada. Talaga kadi a dimo mateppelan ti ngiwatmo? Kayatmon sa ti matibab a? Naa, tunggal adda madamagmo, guraennak a kasta. Wen a, ta nakababain. Sika a kanayon ti pagsasaritaan dagiti kalugaran. Ania koma ti bibiangko kadagita a tattao? Panunotem nga adda latta dagiti drivers a makaawat iti situasion dagiti pasaherosda. Saanda a dawdawaten ti tulongmo, isu a dika agbalin a kontrabida, kunak ne. Nabasak ti postmo iti Facebook, baket. Bay-am, tapno basaen dagiti maseknan. Ammok lattan a ni Nana Paulita ti patpatamaam, baket. Ni Nana Paulita ken dagiti padana a kontrabida a saan a makaaw-awat. Hay, unayen aya ti kastoy a mapaspasamak. Wen ngarud, karkaro a rumigrigat ti biag ditoy Pinas. Naimbag koma met no saan a kasta ti ar-aramiden dagiti kalugarantayo. No naturedda, dagiti maseknan koma ti kasaritada. Ay, pudno la unay. Saan koma a dagiti marigrigat a padada a commuters ti tirtiraenda. Ngem mina ti krudo, isu nga agaapa metten dagiti tattao. Barking at the wrong tree da payen no dadduma, baket. Sika met gayam dayta, Rosa. Wen, adda la napateg nga inlakadko. Apay a dika pay la aglugan? Urayek ti sumaruno a biahe. Mabutengka kadi ken baketko? Ay, nawaw, saan met a. Apay koma ngay nga agbutengak? Wen a ta mahilig a mangibabain iti padana a pasahero. Diak kayat ti apa, kabsat. Isu a saanak lattan nga agsasao. Agluganka ketdin. Siakon ti mangbayad iti pletem. Ne, saanen, kabsat. Nakababain met kadakayo. Umayka ketdi. Dika madanagan ta addaak, aniakan aya. Bantayak ni baketko, tapno saan a kumkomporme ti isawsawangna. Ha? Nene, apay a napudot ti ulom? Ti kunam kadi ket diak nakita ti inaramidmo, a? Ne, ania ti kayatmo a sawen, baket? Ay, napaw, agindidiammoka pay laeng dita. No ni Rosa ti makagapu, dika kadi maasian kadakuada? Ay, awan bibiangko kadakuada! Maasianka kadagiti drivers, ngem dika maasian kadagiti kalugarantayo a marigrigat. Ania a klase ti kapanunotan dayta? Agpudnoka man kaniak, Baldo. Kursonadam kadi daydiay a Rosa, a? Ay, nawa. Dimo man ikkan iti dakes a kaipapanan ti panangtulongko iti sabali a tao. Imbes a sumanaoka dita, tulongam ketdi ida. Mabiit man laeng, Melody! Annayko! Apay nga iguyodyo ti buokko ngay? Ah! Nabasak ti impostmo iti Facebook. Siak kadi ti patpatamaam, a? Ay, nawaw. Adda kadakayo a nana. Dakayo met laeng ti makasungbat iti saludsodyo. Ania ti kayatmo a sawen, a? No napasagidankayo, talaga a para kadakayo ti postko, nana. Bastoska! Awan respetom iti baket a kas kaniak! Ammoyo no ania ti inar-aramidyo, nana. Manon a kalugarantayo ti imbabainyo, gapu laeng ta saanda a kabaelan ti mangted iti sobra a plete. Ay, agsardengka man! Ammoyo no ania ti kasayaatan nga aramidenyo, nana? Saan a masapul nga ibabainyo dagiti pasahero nga eksakto a plete laeng ti kabaelanda nga ited. Naa. No dakayo ket kabaelanyo ti mangted iti sobra, aramidenyo latta. Ngem diyo piliten dagiti talaga nga awanan, nana. Bayadko. Urayenyo ti supliyo, nana. Ay, saanen. Kukuamon. Ha? Kukuamon. Ngem bagbagaam ni baketmo. Ibagam a saan a sumanao. No nagtaud iti pusoyo ti sobra nga it-itedyo kaniak, awatek, nana. Ngem no saan, isublik ti supliyo. Kukuamon, kunak la ngaruden. Dika makaaw-awat met. Sadino ti papanam, Rosa? Iti ayan ni Madam Olivia. Mapanak man manen makitegged. Kitaenyo a no aglugankayo iti tricycle. Ha? Ay, nawaw. Dimo kadi maawatan ti imbagak? Apay aya? No agpletekayo, mangtedkayo iti sobra tapno saan a sumadut dagiti drivers. Ne, agbaybayadak met ket iti husto a plete. Wen, ngem awan met ti pasobrana. Ammoyo la ngaruden a ngimmina ti krudo. Kasano no awan agbiahe gapu iti kinakuripotyo? Ay na, saankami a kuripot. Ken uray marigrigatkami laeng, baybayadanmi met ti husto a plete, ta dimi met kayat a malugi dagiti drivers. Dayta a kapanunotanyo ti kagurgurak la unay. Naa, no agsasaoka ket kasla nalalaingka pay ngem dagiti drivers nga agpaspasada. Ah, ania ti imbagam? Ulitem man. Imbagana dayta kadakayo, Nana Rosa? Wen, nakong. Talaga met daydiay a baket. Ay, diak man ammo, nakong. Nagrigat la ketdin ti biag ti kas kadakami a marigrigat. Baybayadanyo met siguro ti husto a pleteyo, Nana. Wen, ngem ti laeng sakto a plete ti it-itedko. Saanakon a mangted iti tip ta awan met ngarud. Dayta ti saan a maawatan ni Nana Paulita, Nana. Kasla basol pay ketdi no saan a kabaelan ti mangted iti tip kadagiti drivers. Awan basolyo, Nana. Talaga laeng ketdi nga awanan panunot dagiti padatayo a pasahero. Dida maawatan a saan nga agpapada ti estado ti biagtayo. Hay, wen ngarud a. Naimbag kunam ni Nana Paulita a, ta adda ur-urayenna a paw-it ti anakna a profesional, isu a kabaelanna ti mangted iti sobra. Dakayo ngay a makitegtegged laeng. Aw, apay a kasta ti panagkitam kaniak, Melody, a? No lumabaska, ay ket lumabaska laeng. Dakes kadi, Nana? Ay, nawaw! Bastoska, a! Ania ti ilablabanmo, a? Dagiti pasaheros nga imbabainyo, Nana. Ania? Ammoyo, Nana, saantayo nga agpapada iti estado ti biag. No kabaelanyo ti mangted iti tip kadagiti drivers, aramidenyo. Saanyo a piliten dagiti talaga nga awanan. Naa. Naimbag kadakayo a ta adda ur-urayenyo a paw-it. Dagiti kalugarantayo ngay a makitegtegged laeng. Ti panunotentayo koma ket baybayadanda latta met ti pleteda. Talaga laeng a dida kabaelan ti mangted iti sobra. Ay, dimo iramraman ti paw-it a maaw-awatko, a. Panawankayo, Nana. Adda pay napateg a lakadko. Bye! Na, ti awanan bain a babaen. Pudno met ti naibagana, baket. Maysaka met, Baldo. Ay na, baket. Maawatam koma ngamin ti situasion ti padatayo a tao. Dagiti dadduma a drivers to pay, mannakaawatda. Kagurguraka la unay, Baldo. Gumuraka kaniak no gumuraka. Basta siak, pagsayaatam ti ibagbagak, baket. Agbalbaliwkan. Kas nakuna ni Melody, saantayo nga agpapada iti estado ti panagbiag. Ay, nawaw! Iti panawen ti krisis, agkikinnaawatantayo koma. Laglagipentayo a saan nga agpapada ti estado ti panagbiagtayo. Adda dagiti addaan, adda met dagiti awanan. No kabaelam ti mangted iti sobra, aramidem tapno makatulongka. Ngem saanmo a piliten dagiti awanan no saanda a kabaelan nga aramiden ti kas iti ar-aramidem. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, Sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ha! Makaparurod met dagita a taraken ti kaarruba. Ditoy paraangan met a kanayon ti ayanda. Ayna wow! Bigbigatan a napudot ti uloyo, nanang. Apay kadi aya? Dagiti taraken ti kaarruba a, dumalonda metten iti arubayantayo. Mabambannogakon a mangab-abog. Saan met ngamin a natarimaan ti alad, nanang. Gumatangka man ngaminen iti semento. Wen, nanang. Kasaritak pay ni Tata Orlan no mano a semento ti kasapulan para iti alad. Nayonam lattan, ta ti dadduma, mausar ditoy balay tapno malpas met laengen ti extension ti balaytayo. Idi pay la ngamin a narugian ngem di pay met nalpas. Wen, nanang. No mabalbalin, ket iti koma kabiitan a panawen, anakko. Wen, nanang. Dikay madanagan. Ta sakbay a mapanak iti trabahok, dumagasak pay iti ayan ni Tata Orlan. Simmangpeten ti semento nga orderko, nanang. Mano a bag ti inordermo, anakko? 30 nga bags. Ayna wow. Umdas aya met ti 30 a bags laeng? Isu ti imbaga ni Tata Orlan idi nagsaritakami, nanang. No agkurang, gumatangakto manen. Ah, okay. Masapa ti trabahok ita. Agkitakayo no adda ti mayat a mangibunag kadagidiay. Saantayo met a kabaelan a bunagen ta nadagsen daydiay. Ala, ta agkitaakto, anakko. Adtoy ti 2,000, nanang. Nay, pangusarak ngay dayta a kuarta? Ania koma pay ngay, tangdan ti mangibunag kadagiti semento a. Diay sobra, igatangda iti meriendada. Ayna wow. Sinobraam met, anakko. Husto laeng, nanang. Kasta met laeng ti it-ited dagiti kaarrubatayo no adda ti ipabunagda. Nadagsen met ngamin ti semento. Ken maysa, medio adayo ditoy ayantayo a pangibunaganda. Sadino ti naggapuam, Renz? Iti ayan ni Nana Salud, Nana Felisa. Apay kadi? Ania ti inaramidmo idiay? Adda impabunagna kaniak, Nana. Ket, nalpas kadi ti ipapaaramidna kenka? Nalpasen a. Ah, no kasta ngarud, siak man met ti adda ipaaramidna kenka. Ania ti ipaaramidyo, Nana? No kayatmo la ketdi a. Kayatko la unay a. Isu pay a balonko iti pagadalan ti itedyo a tangdanko. Nakitam kadi dagiti semento iti waiting shed? Wen, Nana. Kukuayo dagidiay? Wen. Daydiay ti ibunagmo ditoy balay. Itedkonto laengen ti tangdanmo no malpas ti ipapaaramidko. Okay, Nana. Agsubliakto madamdama. Agawidak pay ta mabisbisinak. Agyamanak iti inlutoyo a nateng, Apong. Agrubbuatakon. Ayna wow. Nagpartakka metten a nangan? Wen a, ta adda pay ti pakitangdanak, Apong. Asino Maleng? Kunak man no binunagmon ti impabunag ni Nana Salud kenka. Nalpasen, Apong. Ngem adda kano met ipabunag ni Nana Felisa. Kabaelam kadi daydiay? Kabaelak, Apong. Nakitaem a. No nabannogka, aginanaka, Apo. Dimo ipilit ti agtrabaho, ta amangan no ania pay ti mapasamak kenka idiay. Wen, Apong, aginanaakto latta no malpasko ti ipaaramidda. Isu pay ti itedda a tangdanko, Apong. Isu pay a balonek idiay pagadalan. Naladawka met a nagawid, anakko. Ti imbagam kaniak ket alas 12 nga agawidka. Koma a, ngem manmano ti nagbiahe, Tatang. Inno, apay ngay? Wen a, ta nangina ket ngarud ti krudo, Tatang. Dayta ketdin. Ay, ni Renz ngay, saan pay a nagawid? Nagawid iti alas 12. Ngem rimmuar manen, ta adda kano ipabunag ni Felisa kenkuana. Ayna wow. Ania ti kunayo, Tatang? Iti ayan ni Nana Felisa ti nagturonganna? Wen, adda kadi parikut? Ayna wow. Apay a napan pay laeng idiay? Ket no agdinamag ditoy lugartayo a saur daydiay a baket Felisa. Manen? Wen, Tatang, adda kano manen ti ubing a sinaurna. Dina inted ti husto a tangdan ti ubing. Sapay la koma a ta dina aramiden dayta iti apok. Narigat ngata ti agbagkat iti nagdagsen. Nalpasen, Nana Felisa. Nabunagko met aminen. 500. Ay, nawaw. Daytoy laeng ti itangdanko, nana. 500 laeng. Wen, adda kadi parikaw? Apay a 500 laeng? Ket 30 bags daydiay, nana. Ken medio adayo ditoy ayanyo. Wen a, ngem mano nga oras laeng met nga inaramidmo? Ay sus, dika nagreklamo. Agyamanka ketdi a ta 500 pay laeng ti intedko, saan ket a 250. Nadagsen ti impabunagyo kaniak, nana. No mabalin ket nayonanyo koma ti itedyo kaniak. Ha? No dimo kayat ti 500, ala, isublim dagita a semento iti nangalaam, ta ipabunagko lattan iti sabali. Ania? Diak kayat ti kasta, a. Diak kayat ti nariri unay. Ubingka pay laeng ngem kastaka metten. Rupat kuarta! Agmeriendaka pay, anakko. Naglutoak iti paboritom a banana cue. Agyamanak la unay, nanang. Ay, nawaw. Apay a kasta ngay? Kasla saanka a naragsak? Kasano met ngamin, nanang? 500 laeng ti inted ni Nana Felisa a tangdanko. Ania ti impaaramidna kenka aya? Impabunagna ti 30 bags a semento kaniak, nanang. Ay, nawaw. Nagadun? Ken medio adayo met ti balayda iti waiting shed. Awan a. Lugika no 500 laeng ti intedna kenka. Imbagak a nayonanna, ngem dina met kayat, nanang. Talaga a saur daydiay a baket. Ti kunana kaniak ket isublik kano ti semento iti nangalaak no naririak ta ipabunagna kano iti sabali. Awanan panunot daydiay a baket. Basta ubing ti ibaonna, saurenna. Nalaka aya met ti agbagkat iti nadagsen? Impabunagyo met gayamen ti semento, nanang. Nalpasen a. Siak pay ti kunam, anakko. Asino ngay ti nangibunag kadagidiay? Ni Renz, Abigail, anakko. Naimbag man ta kayatna, nanang. Wen a, ta maysa met daydiay nga alisto no kuarta ti saritaan. Amintayo met ket alisto, nanang. Asino ti saan a mangkayat iti kuarta ngay? Wen, ngem mas rupat kuartada latta. Talaga laeng siguro a kasapulanna ti kuarta. Nangruna ket single mom ti inana. Nana Felisa! Nana Felisa! Ni Manang Lorenza ti agpukpukaw, nanang. Ala, aramidem lattan ti rumbeng nga aramidem. Siakon ti makisarita kenkuana. Ania ti masapulmo, Lorenza? Apay met a kasdiay, nana? Ay, nawaw. Ti ania? 30 bags kano ti impabunagyo iti anakko, ngem 500 laeng ti intedyo a tangdanna. Ah, daydiay kadi. Apay a kasdiay, nana? Apay, dina kayat ti 500 aya? Awan met maysa aldawna a nagbunagka. Sabali ti rate ti kumboy, nana. Saan nga oras ti mabilang. No saankayo a kontento iti intedko, ala, bagkatenyo dagita a semento, ta isubliyo iti waiting shed. Ania? Aramidenyo, ta ipabunagko lattan iti sabali. Nagadu la ketdin a ririyo aya. Unayen ti kasta a kapanunotanyo, nana. Saan a nasayaat a gundawayanyo dagiti ubbing. Ay, no awanen ibagam, pumanawkan. Dika agiskandalo iti paraanganmi. Ania ti immay imbaga ni Manang Lorenza, nanang? Ay, kua, adda la immayna sinaludsod, anakko. Ania ti sinaludsodna kadakayo ngay? Sinaludsodna no mano kano ti intedko a tangdan ni Renz. Ket? Siempre, imbagak a 2,000. Ket? Diak ammo a. Saan siguro nga imbaga ni Renz ti pudno, isu nga immayna agsaludsod ni nanangna. Kuartana met daydiay no bilang, nanang. Ay, diak ammo kadagita a tattao. Sabali ngamin ti ubbing ita ket nalaingdan nga agulbod. Kunak la ketdin no ania ti umayna ibaga. Nagsaludsod laeng gayam. Awan ti makagapu tapno agririda, ta intedko met ti tangdan ti anakna. Saur daydiay a baket. Talaga nga imbakbaketnan ti kasdiay nga ugalina. Ania ti nagsaritaanyo aya? No nareklamokami kano, isublimi dagiti semento a binunag ni Renz ta ipabunagna lattan iti sabali. Ay, nawaw. Bakbaketan a kasta ti panunotna. Ay, makaparurod ngarud, tatang. Awan ni Abigail idiay aya? Awan a nakitak, Tatang. Diak ammo a no adda iti uneg. Amangan no dina ammo ti kasta nga ar-aramiden ti inana. Ay, narigat ti makiap-apa iti daydiay a baket, Tatang. Renz, anakko, inton sumaruno, dikan mapmapan idiay. Wen, Nanang. Sayang laeng ti bannogmo no saurennaka met laeng daydiay a baket. Adda ni Renz, kabsat. Apay ti apok? Ania ti maipaayna kadakayo? Adda koma manen ipabunagko kenkuana. 10 a galon daydiay. Danum kadi? Wen, kabsat. Diak met ngamin mabagkat. Ladingitek. Ngem saanmi a palubosan ni Renz, kabsat. Ay, nawaw. Apay ngay? Wen a, ta amangan no saurem manen ti ubing. Ania? 500 laeng ti intedmo a tangdanna idi. Ita, nagturedka nga umay ditoy balay. No awan ti mayat a mangibunag kadagita a danum, sika lattan ti mangaramid tapno ammom ti rigatna, kabsat. Apay ngay, Nanang, diyo met gayam impabunag ti danumtayo? Nalabsak iti waiting shed itay. Saan pay, ta awan met mayat a mangibunag, anakko. Ay, nawaw, nagadu nga ubbing dita, Nanang. Dida ngarud kayat, anakko. Ne, apay kano met? Ay, diak man ammo kadagidiay. Simmadutda metten. Ania? Sika lattan ti agkita no adda ketdi am-ammom dita. Okay. Inton bigat lattan, Nanang. Masapul nga adda maibaon, ta saanko a masango a bagkaten dagidiay. Nakarkarokayo manen ta adda an-annayenyo. Naimbag a bigatmo, Manang Lorenza. Ania ti maipaayko kenka, Abigail, adingko? Amangan kunak no mabalin a tangdanan ti anakmo, Manang. Ha? No awan aramidenna a, awan met ngaminen dadduma a maibaonko. Kinapudnona, saanmin a palubosan ni Renz. Amangan no sauren manen ni nanangmo. Sauren? Wen, 500 laeng ti inted ni nanangmo para iti 30 bags a semento nga impabunagna iti anakko. Ania? 2,000 ti intedko ken nanang, Manang. 500 laeng met ti intedna. Napanak pay iti ayanyo idi, ta ipalawagna koma no apay a 500 laeng ti intedna, ngem makaunget met. Isu met la gayam nga awanen mayat a mangibunag kadagiti galonmi a. Sasaurenna met gayam ida. Dayta ti pudno, adingko. Ay, dikay madanagan, ta siakon ti mangted iti tangdan ni Renz, Manang. Ala, mabiit laeng ta ayabak ni Renz. Dakayo a dua ti agsarita. Agyamanak la unay iti naimas a merienda, Auntie Abigail. Awan aniamanna, Renz. Itedko met laengen ti tangdanmo, ta amangan no kasapulam metten. Kasapulak a talaga, Auntie. Daytoy ti tangdanmo ita nga aldaw. Daytoy met ti nayon ti tangdanmo iti 30 bags a semento. 500 laeng kano met ti inted ni Nanang kenka. Ay, nawaw. Sobra dayta, Auntie. Sakto laeng. Nangruna ket narigat met ti agbagkat. Bilibak kenka a ta maanusam pay. Kapilitan, Auntie. Isu pay a balonko iti pagadalan. Saysayaatem ti panagadalmo a. No adda manen ipaaramidko, sika lattan ti ayabak. Agyamanak la unay, Auntie. Nakitak ti intedmo a kuarta iti daydiay a Renz, Abigail. Apay kadi, Nanang? Sobra met daydiay. Sakto laeng, Nanang. Apay a mangtedka iti dakkel a gatad kadagita nga ubbing? Wen a, ta inaramidna met a nasayaat ti trabahona, Nanang. Wen a, ngem maruamda met no kasta a kanayon. Ninayonam pay gayam ti intedko a tangdanna idi. Inaramidko laeng no ania ti maiparbeng, Nanang. Madi no sasaurentayo dagiti ubbing. Kayatmo a sawen, saurak? Ammoyo daytan, Nanang. Ammoyo no ania ti inar-aramidyo. Apong, gimmatangak iti manok. Ay, nawaw. Apay a gimmatangka pay laeng? Wen a, ta adda kuartak, Apong. Kitaenyo. Nagadu a kuarta, Apok. Inted ni Auntie Abigail ti husto a tangdanko, Apong. Saan laeng a dayta. Ninayonanna pay ti tangdanko nga inted ni Nana Felisa idi imbunagko ti 30 bags a simentoda. Nagsayaat no kasta, Apok. Wen ngarud, Apong, nasayaat ni Auntie Abigail. Saan a kas ken ni Nana Felisa a saurenna ti padana a tao. No adda ipaaramid ni Auntie Abigail, mapanak manen, Apong. Ay, wen a. Isu pay ti itedna kenka, apok. Isu pay a gastusen para iti panagadalmo. Manganen, Nanang. Saanak a mabisin. Ay, nawaw. Nasakit kadi pay laeng ti nakemyo kaniak? Kasano? Ket sabali met a tao ti saksakitmo. Gapu ta saan a nasayaat a saurenyo ti padayo a tao. Uray pay ubbing dagita, saan a maiparbeng a gundawayantayo ti padatayo a tao, Nanang. Nagadu la ketdin nga ibagbagam. No kasta ngata met ti aramiden ti sabali a tao iti anak wenno apoyo, ania met ngata ti mariknayo? Naragsakkayo ngata? Siempre, saan. No kasta ngarud, aramidenyo ti husto, Nanang. Ti panagsaur iti padatayo a tao ket basol iti Dios. Dayta koma ti kanayon a laglagipenyo, Nanang. Ay, nawaw! Daytoy ket maysa a palagip kadatayo a ditay rebbeng a sauren ti padatayo a tao. Agbayadtayo iti husto ken umno, ta dayta ti pagayatan ti Apo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Fiestada dita kabangibang a barangay ita a lawas, friend. Ket ania koma ita, Agnes, my friend? Ay, nawaw. Ania koma pay ngay? Mapanta met agbuya a. Adda programda aya? Adda kano, isu a mapanta latta. Awan sa met pagturoganta idiay. Saan a parikut dayta, ta adda met luganko nga aramatenta. Mabalin nga agawidta no maumata. Okay. Kaano ngarud a mapanta? Ita koma ngem malem metten, isu nga inton bigat laengen. O sige, mapanta no kasta ti kunam. Tapno makapag-relax met laeng ti utek. Ay, wen a, madi met no trabaho a kanayon ti ayan ti atensionmo. Dagasennakto ngarud idiay balay, wen. Urayenka. Addakayo met gayam ditoy, Cheryl. Wen, Nana Loleng, invited kami ngamin. Adda ti akemyo iti program ita? Wen, Nana, ni lakayko, apay kadi? Ay na. Talaga a nakalaslastog dagitoy nga agassawa. Ania ti kunayo, Nana? Ay, ti kunak, nasayaat met no adda akemyo. Tapno maipalastogyo met laeng ti negosioyo. Ania? Ay, ti kayatko a sawen, tapno maammoan dagiti tattao ti maipapan iti negosioyo nga impatakderyo. Mala, panawanka pay. Mapanak iti ayan ti gayyemko. Good luck kadakayo nga agassawa. Ay, talaga met daytoy a baket, a. Iti kasdiay a tono ti pannakisaritana kaniak, ket madlaw nga umap-apal manen. Ngem saanko lattan nga ikaskaso. Immayak ditoy tapno makifiesta, saan a tapno makiapa iti uray asinoman. Kitaem ti babai a nakajacket iti yellow, Johnny, lakay. Apay kadi, baket? Sabali ti panagkitana kadata. Ay, wen. Apay daydiay? Amangan met no adda basolmo kenkuana. Ay, no. Ania koma nga? Saankonto pay nga am-ammo daydiay a babai. Amangan met no ex mo daydiay. Unaykan, baket. Saan a. Saanko nga ex daydiay. Sika ketdi met. Ang-angawko laeng. Sige, panawanka biit a, ta gumatangak iti meriendaenta. Mabisbisinak metten. Agawam a. Wen, mabiit laeng. Ay, dika manen pumampanaw, a. Ta amangan no marigatanak manen a mangsapul kenka. Umasideg metten ti babai kaniak. Ania ngata ti ibagana, aya? Apay a sabali ti panagkitam kaniak, a? Ha? Siak kadi ti kasarsaritam? Sika ngarud, apay, ania ilaslastogmo, aya? Ne, awan ilaslastogko, manang. Dika man agindidi dita? Kunam lan a sinoka met? Nagturedka metten nga agiskandalo ditoy ket adu ti tao. Saan a siak ti kalkalabanem, kunakto met. Awan dakes nga ar-aramidek kenka, manang. No adda kuartam, adda met kuartak. Apay, asinoka aya? Nalaka laeng kenka ti agiskandalo nga awan makagapu, a. No siak, diak kayat ti basta agriaw-riaw gapu ta negosiante a. Makatawen laeng ti negosio, ket amangan no mairaman pay no agsaoak iti dakes kontra kenka. Dayta ti ikarkaritmo, ti negosiom. Ania? Negosiante a nakatangtangsit? Saan a siak ti kalkalabanem. Ta dimo ammo no ania ti kabaelak nga aramiden kenka ken iti negosio nga itangtangsitmo. Ni, ania't mapaspasamak ditoy? Maysaka met? Ay na, Agnes, aya, kasla dika agpampanunot. Ammom a nakifiestata laeng ditoy lugarda. Agiskandaloka pay laeng. Nakalaslastog dagidiay a tattao. Awan met dakes nga inaramidda kenka. Apay a basta sumugod-sugodka lattan? Maasarak ngarud kadakuada. Ay, nawaw. Dakes ti kasta nga aramid, friend. No adda kuartam, adda met kuartak, kunkunam pay idiay. Natangsitka a makisarsarita kadakuada. Tapno ammoda a ti pagluglugaranda. Mabusorak la unay kadakuada. Sikan sa metten ti ayan ti parikut, friend. Ay, dinak isuro, sika, Ruel. Ammok ti ar-aramidek. Mabalin ti makitugaw kenka? Sige laeng. Nana Loleng, kunam lattan kaniak. Ania ti masapulyo aya? Taga-anokay ngaminen? Taga-Kabangibang a barangay kami laeng. Nakitak a nagapakayo ken ni Johnny itay. Wen a, ta makaparurod ti ugalida. Husto laeng ti inaramidmo, tapno saan a dumakkel ti uloda. Tapno mapadasanda met ti mapabainan. Saan a gapu ta adda negosioda ditoy lugarmi a ket nangato metten ti panagkitada iti bangida. Ay, wen a, talaga a lumabanak, nana. Ay, dika koma gumurgura, a. No adda fiesta ditoy barangaymi, umaykayo latta. Agsasaritatayo kano idiay barangay hall, Johnny, lakay. Amangan no siak manen ti rummuar a dakes dita. Saan met siguro. Taga-Kabangibang a barangay ti nakaapam. No apay met ngamin a kasdiay daydiay a tao? Agiskandalo ketdin. Wen ngarud, adda met laslastogna sika. Kumkumpormi pay ketdin ti sawsawangna, a. Butbutngennak pay laeng met. Isu nga agsasaritatayo idiay barangay hall tapno masulbar. Ay, saan. Adda idemandak, baket. Ikkak daydiay a tao iti pagnakmanna. Ha? Idemandak ti nakaapak, iti kasta ket adda pagnakmanna. Marmaruam daydiay nga eskandalosa. Nakababain la unay kadagiti tattao. Ammom kadi, lakay, nagaapada itay. Ay, nawaw. Asino ti nagaapa? Ti maysa a bisita ken ni Johnny a negosiante a kalugarantayo. Apay kano met? Ania ti saanda a nagkikinnaawatan aya? Diak ammo a no ania ti nangrugianna. Ngem adda siguro basol ni Johnny kenkuana. Isu a kasta unay ti unget diay babai. Nagadu ti dakes nga insawsawangna, lakay. Amangan no adda laeng dida nagkinnaawatan. Gunggona met ni Johnny a. Dayta ti ganabenna. Siak, negosiante a. Kunkunana ngamin met itay. Na, apay a kasta metten ti panagsasaom, baket? Kunak man no dimo ammo no ania ti husto a napasamak. Uray saanko nga ammo no ania ti nangrugian ti apada. Ammok lattan a nakalaslastog daydiay a Johnny. Isu a dayta, makarkarma metten. Saan met a nalastog ni Johnny. Apalmo la ketdi dayta, Loleng, baket. Naimbag laengen ta nasabatka ditoy dalan, Cheryl. Apay kadi, Tata? Ania ti maipaayko kadakayo? Adda man kayatko a maammuan. Pudno kadi nga adda ti nakaapa ni lakaymo idi fiesta? Adda nga agpayso, Tata. Adda nakaapana nga eskandalosa a bisita. Ania? Kumkumpormi ngamin ti isawsawang diay babai kenkuana. Ni met lakayko, masapul nga agannad, ta no agsao iti dakes, sigurado a mairaman ti negosiomi ditoy lugartayo. Amangan no isu ti mabaliktad. Siak, negosianteak, kunkunana kano met iti nakaapana. Isu ti istoria ni baketko. Wen, naibagana ti kasta. Ta asinoka aya? Kuna diay babai nga agis-iskandalo. Kunakto met, saan manen a naawatan ni baketko ti napasamak, ngem adda manen idiay nga agmarmarites. Ay, nawaw! Ammokon no ania ti napasamak, baket. Napasamak? Kammali met ti istoriam kaniak. Adda kurangna. Ay, nawaw. Ania ti kayatmo a sawen? Ti kunam ket nalastog ni Johnny, ta ipanpannakkelna nga isu ket maysa a negosiante. Ket? Isu met la gayam a kasdiay ti naibagana. Ta asinoka aya? Kuna kano ti nakaapana. Sinungbatanna laeng met gayam ti imbaga diay babai a nakaapana. Na, apay nga isakitmo la unay daydiay a Johnny? No asino ti husto, isu ti makampian. No asino ti nagbiddut, isu ti mabagbagaan. Ay, kagurgurak la unay daydiay a Johnny. Ti ibagam ketdi, umapalka, ta nasayaat ti nagbanagan ti negosioda ditoy lugartayo. Uray pay adda negosiona. Ania koma ngay ti labanna iti nakaapana ket madlaw a baknang daydiay? Ay, agtanangka, Loleng. Amangan no dagiti kammali nga istoriam pay ti pakaidemandaam. Naimbag laengen a, ta adda dagiti kabarangayan ni Johnny a gumurgura met laeng kenkuana. Ammom, friend, masapul nga agpakumbabaka, ta sika ti ayan ti biddut. Ania? Agis-iskandaloka nga awan met makagapu. Nakababain man ti kasdiay. Kumkumpormi payen ti isawsawangmo. Ay, no siak, awan kabutengko. Kasano no saan laeng nga iti barangay ti pagsasaritaanyo? Kasano no kasuandaka, a? Ay, saan man a siak ti butbutngem, sika, Ruel. Talaga a natangsitka, friend. Sika koma ti agpakumbaba. Iti ania a gapu met nga agpakumbabaak ngay? Diak ammo kenka. Narigatka a kasarsarita. Anian ti kastoy a mapaspasamak? Awan met ammok a basolko, a. Adda a talaga kasdiay a klase ti tao, lakay. Naimbag koma met kadagiti kalugarantayo no saanda a karkaruen. Ay wen, ni Nana Loleng, maysa kano met a sumanaong. Dayta ngarud, naimbag koma no pudno ken kompleto ti imarmaritesna. Saan met ngarud ta adda kurang ti istoriana. Ay, bakbaketan a kasdiay ti ugalina. Saan laeng nga ita ti aldaw, lakay. Addanto aldaw dagita a tattao. No ammok laeng a kastoy ti mapasamak, saanak latta koman a nakifiesta. Awan basolmo, lakay. No adda man rumbeng a mapabasol, daydiay nga iskandalosa, ta kumkumpormi ti ibagbagana. Ania diay nadamagko? Kasuandaka kano metten, Agnes? Apay kano met? Gapu iti inaramidmo a, nalipatam kadin? Ikasodak latta a no kayatda. Ania koma ita kaniak? Saanka a mabuteng? Ania koma ti pagbutngak ngay? No adda ti kuartada, adda met kuartak. Kabaelak met ti mangala iti abogadok. Ay na, nakababainka, friend. Agtalnaka man dita, bakla. Siak metten ti madandanagan para kenka. Nakaturturedka ket sika la ngaruden ti nakabasol. Ay, nawaw! Kinasuanda met gayamen daydiay nga Agnes. Awan lat ammok dita. Sigurado a maabakda met laeng. Ay, nawaw. Apay a kasta? Kanunongam metten ti kammali nga aramid, baket. Saan met. Ibagbagak laeng ti pudno. Iti kasta a reaksionmo, ket ammok lattan a pakaragsakam la unay ti pannakairurumen ni Johnny a kalugarantayo. No apay ngamin nga ikasoda pay laeng daydiay a babai, a, ket awan met nadangran. Awan ti nasugatan. Nalaka laeng kenka ti agsao iti kasta. Ngamin, saan met a sika ti naibabain. Saan a sika ti natrauma. Saan a sika ti indadanes daydiay nga eskandalosa a supsuportaram. Naa. Agannadka, ta amangan no dimo mapupuotan ket adda met gayamen ti kasom. Husto laeng ti inaramid ni Johnny, tapno agnakem dagiti kakasta a klase ti tao. Ay, madanaganak la unayen, friend. Ay, nawaw. Ania ti pagdanagam, Agnes? Kasla maabakak gayam iti kaso. Ania? Kasano payen dayta? Amangan no maabakak ket agmultaak. Amangan no maibus ti kuartak. Amangan no maibaludka pay ketdi. Tulongannak koma a bakla. Kunak man no naturedka. Naturedka nga agsasao idi ket. Nalaingka a makiapa. Ita nga idemandadaka, agbutengka. Ay, nawawka, friend! Ammoyo, Nana Loleng, saan a nasayaat a sumanaokayo. Ha? Ammok a nakitayo ti napasamak iti daydiay nga aldaw. Ay, kua. Ket ammok nga ammoyo no ania ti pudno nga istoria. Ngem apay a kasdiay metten, Nana? Ti ania? No agistoriakayo kadagiti kalugarantayo, ket adda ti kurangna. No adda saanyo a naawatan, ibagayo ta ipalawagko kadakayo, ta ni, siak metten ti madaksan iti istoriayo nga adu ti kurangna. Ay, kua, ay, napasensiakan. Sabalin sa nga agpayso ti nagawatak. No kasta ngarud, Nana, agsardengkayon. Diyo nayonan ti sakit ti nakemko. Dikay met agbalin nga eskandalosa no diyo kayat ti masampelan. Ania? Dayta ngamin, tsismosaka met a maysa. Ay, agtalnaka man, sika, Piting. Nakangngegka la ket ngarud a dina oras. Ay, nawaw. Dika agtalna, a? Siak ti kalkalabanam, a? Ammok, a. Uray sika ket madanaganka metten. Ania koma ngay ti pagdanagak? Wen a, ta ammo ni Johnny ti ar-aramidem. Ammona nga isu ket imarmaritismo kadagiti kalugarantayo. Ala, wen, agsardengkan. Dika ngamin agbalin a mannakibiang a bakbaketan. Dika agpakalaing no dimo ammo wenno dimo maawatan ti napasamak. Naawatam, baket? Addaka met. Ania't umaymo ibaga? Immayak ta personal nga agkiddawak iti pammakawan kenka. Ammok a nadagsen ti basolko kenka. Ket? Sapay la koma a ta mapakawannak. Kinapudnona, kasta unay ngamin ti estresko iti daydiay nga aldaw, isu a kumkumpormi metten ti naisawsawangko kenka. Ammom kadi ti epekto ti kasdiay nga inaramidmo? Ammok dayta, saanko nga ilibak. Basolko ti amin. Siak ti ayan ti biddut, ket sapay la koma a ta mapakawannak. Pasensiakan, ngem ituloyko no aniaman ti narugiak. Ania? Saan nga iti amin a gundaway ket masulbar ti pasensia ti maysa a parikut. No dadduma, masapul a madusa dagiti rumbeng a madusa. Iti kasta, ket agnakemda, ken tapno adda pagadalan ti sabali a tao. Naawatam? Madusa dagiti rumbeng a madusa, kunana ketdin kaniak, friend. Panagkuna, ket dakkel ti epekto ti insawangmo kenkuana iti daydiay nga aldaw, isu a kasta. Isu ngarud nga agpaspasensiaak. Uray agpasensiaka, nasakitanen ti riknana. Ken maysa, ita laeng agpasensiaka. Unayen aya? No ania ti desisionna, awanen maaramidantayo, my friend. Sanguem ti bunga ti kinaeskandalosam. Laglagipem a saan nga amin a biddut ket sorry ti agasna. Ay, nawaw! Liklikam dagiti balikas a mabalin a mangted iti riribuk ken pannakadadael. Annadam ti pannakisaritam. Iti kasta, awan ti rumsua a parikut iti nagbabaetanyo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ania ti inaramid daydiay nga Andres ditoy balaymo, Madel? Nangyeg iti nateng, apay kadi? Ayna wow. Agdatdaton kadi met kenka daydiay a lalaki? Wen. Ayna wow. Saan a mabalin nga agdaton kenka, ta addaak ngaruden? Saanka pay met nga inaklon a? Aklonennak met ngaminen a. No siak ti piliem, ikarik a saanka nga agrigat, Madel. Agbalinka a naragsak iti dennak. Promise. Amangan met no kunkunam laeng dayta. Pudno ti ibagbagak. No siak ti piliem, aramidek ti amin para kenka. Tapno awan pagsakitan ti ulom wenno pagparikutam. O sige, aklonenka, ngem siguraduem a saanka nga agbalin a sakit ti ulo. Ayna, agyamanak la unay, Madel, my loves. Saanmonto a pagbabawian ti panangaklonmo kaniak. Umayak man makikape, Madel, anakko. Agkapekay laeng dita, Tatang. Adda napudot a danum iti termos. Sadino ti naggapuanyo aya? Adda la napanko ginatang idiay sentro, anakko. Kas makitak ket makumikomka. Masapul nga agdalusak, Tatang. Ayna wow. Asino ti bisitam aya? Saan a bisita, Tatang. Ania ngay ngarud? Inaklonkon ni Edwin ket mangrugi inton bigat, ditoy balayen nga agnaed. No kasta, addan nagkinnaawatanyo iti daydiay a lalaki? Adda, Tatang. Ket pagnaedem a dagus ditoy balayyo iti daydi Doro? Wen a, tapno adda met katulongak ken kadkaduak ditoy balay, Tatang. Madi met a no kanayon nga agmaymaysaak. Amangan no diak mapuotan ket agbakbaketakon nga agmaymaysa. Nangruna, ket awan met anakmi iti daydi Doro nga asawak. Nay, agim-impakeka met, Edwin, anakko. Sadino ti papanam? Iti ayan ni Madel, Nanang. Ania? Ni Madel a balo? Wen, Nanang. Ay, adda gayamen nagkinnaawatanyo iti daydiay a babai. Adda, Nanang. Isu nga agnaedakon iti balayda. Husto laeng ti desisionko nga agdaton iti daydiay a balo. Ta saankon a parikut no sadino ti pagnaedanmi. Ay, ngem kitaem a. Agsingsingpetka idiay. Ni Nanang met. Ammok dagitan. Saan a masapul nga ibagayo. Nakababain met no dimo ammo ti ar-aramidem idiay. Nakababain ken Madel, anakko. Sa pay sika ti lalaki. Nalaka laeng a maadal dagita, Nanang. Danagyon aya. Ayna wow. Am-ammokan, anakko. No dadduma ket. Dikay agsao, Nanang. Diyo met dadaelen ti moodko, a. Dakayo ketdi met. Ayna wow. Ania't orasen, ngem nakaturog pay laeng ti loko? Edwin! Huy! Agriingkan! Ania't orasen? Ania ka la ketdi met, Madel? Awan trabahom aya? Day off ko ita. Ket, kasta latta ngaruden, matmaturog ti ar-aramidem. Unayka metten. Nasapaak a nagsibug iti nateng a mulak. Sa ita, nakailadka pay laeng a madanonak. Bumangonka koma metten a ta aglutoka. Aginanaak pay met a. Saanak a robot. Ayna wow, diak kayat a maaldawanka a bumangon a. Ania? Kagurgurak la unay ti kasta nga aramid, Edwin. Nakapigpigsa ti saoyo ken ni Edwin itay, Mare. Kasano met ngamin, Mare? Naaldawan a nariing. Ania? Nasapaak a nagsibug iti nateng a mulak. Idi nagawidak, nakaturog pay laeng ti loko. Agasem man, Mare. Maikawaak ketdin, Mare. Diak kayat ti kasdiay a kabbalay. Saanak a nairuam. Naimbag pay daydi Doro, ammona ti tumulong. Amangan no agad-adjust pay laeng ni Edwin, Mare. Awan pay met makabulan nga agdendennakayo. Wen a, ngem. Ayna, ikkam pay iti gundaway, Mare. Amangan no addanto pagbaliwanna. Ay, sapay la koma, Mare. Nagkari kaniak a saan nga agbalin a sakit ti ulo. Sapay la koma a ta tungpalenna dagiti karina kaniak. Ay, makabannog la ketdin ti agtrabaho. Aginanaka pay met ngamin a. Masahiennak man ketdi, Edwin. Ayna, Apay nga agpamasaheka ket ammom a nagtrabahoak met itay. Siempre, nabannogak met a. Ay, nawaw. Talaga a dakkel ti nagdumaanda iti daydi duro. Aniat kunam? Ay, kua, awan met ketdi. Ania nga awan? Ket no adda nangngegko nga imbagam. Kukuam lattan no ania ti nangngegmo. Ay, nawaw. Ania a klase ti kapanunotan dayta? Ditaka man laengen. Makapaasarka met. Ay, nawaw. Ania kano met ti nakaasaran daydiay a tao? Adda la dina nagustuan. Gimmuran a dagus. Addaka manen ditoy gardenmo, anakko. Wen a, ta isu pay ti aramidek, Tatang. Nalabsak ni Edwin idiay balayyo. Apay a saan a simmurot kenka? Imbagak, ngem dina met kayat ti sumurot, Tatang. Dina kano kayat ti mainitan. Ay, nawaw. Sadut ngarud a no kasta. Agpilpili iti trabaho nga aramidenna, Tatang. Wenno, saan laeng a nairuam? Diak ammo. Ipadasmo man nga ibaga kenkuana dagiti rumbeng nga aramidenna. Amangan no talaga a dina met ammo. Ania ngarud ti kayatna a sawen, Tatang? Masapul a maibaga amin. Adda met common sense tayo a makuna. Ipadasmo latta, anakko. Aniat ammotayo ngay? Amangan no isu met ti pagbaliwanna. Di, kasla siak ti nanangna no kasta laeng, Tatang. No imbagam dagiti rumbeng nga aramidenna ket awan ti makitam a pagbaliwanna, dita a makitam ti pudno a kinataona, anakko. Ania daydiay? Kasla adda nakset. Adda nga agpayso. Adda mang-angotko met. Ay, nawaw. Ti sa met innapoy nga ilutlutom daydiay. Ay, wen, nalipatak met, tay. Ay, ania sus! Ka la ketdi met, Edwin? Innapoy laeng ti ilutom, ngem malipatam pay laeng met. Sorry, ah. Saanak a naiyanak a perpekto. Ay, nawaw. Kas kenka, taoak laeng met nga agkamkamali. Dayta ti diak kayat kenka ket. Nagadu nga ibagbagam. Makatawenen nga agdendennata, Edwin. Naimbag pay daydi duro. Ikumparanak manen iti asawam a pimmusay. Gapu ta dakkel ti nagdumaanyo ken ni Duro. Nalaing nga agluto daydiay. Ken uray saanko nga ibaga, ammona ti ar-aramidenna. Hay, ania la ketdin ti kastoy a mapaspasamak? Ania manen ti pagpupudotan ti ulom aya? Kasano met ngamin? Makauma ti ugalim. Ay, nawaw. Awan dakes nga ar-aramidek kenka, a. Dika man agindidiammo dita. Ammok nga ammom no ania ti kayatko a sawen. Mangrugika man ngamin. Makatawenen nga agdendennata. Ngem agingga ita, awan pay nagbaliwam. Ti kunam kaniak ket saanka nga agbalin a sakit ti ulo. Saanak nga agrigat iti dennam. Ngem ania ngay daytoy a mapaspasamak ita? Naa. Kasla siak metten ti nanangmo. Masapul nga ibagak dagiti rumbeng nga aramidem. Dinak man ikumpara iti asawam a pimmusayen. Apay, masaksakitanka? Pudno met, adayo a responsable ni Doro ngem iti sika. No saan laeng a natay ni Doro, saanak koma a mailaw-an kenka. Diak kayat ti maikumkumpara ta sabaliak met a. Maminsan pay nga adda mangngegko kenka, makitam ti birbirokem. Nasayaat met ta nalagipmo ti nagpasiar ditoy lugartayo, Edwin. Masuronak iti daydiay a balo, nanang. Ay, nawaw. Addan sa met nagapaanyo ken Madel. Wen a, ta sumanao. Amangan met no dimo ngamin ammo ti ar-aramidem idiay. Maiparbeng ngarud ti kasdiay? Ania ti saanyo a nagkinnaawatan aya? Istoriaem man kaniak ta bareng maawatak met. Kanayonnak nga ikumpara iti pimmusay nga asawana, nanang. Adda nga agpayso inaramidmo a saanna a kayat, isu a kasta. Ania ngarud ti maaramidak, ket kastoy ngarud met ti kinataok, nanang. Ammom, anakko, awan babai nga agunget no awan makagapu. Ay, nanang, sabali ti ugali daydiay a balo. Saanko a maawatan. Ala, adda kenka dayta. Agulimekak lattan. Isu met laeng a dimo denggen ti maibagbaga kenka. Sadino ti napanan ni Edwin, Mare? Limmabas met ditoy balay itay bigat. Diak ammo, Mare. Ay, nawaw. Apay a dimo ammo? Diak ammo a. Ta saan met a nagpakada kaniak, Mare. Nagapakayo kadi manen? Nasakit ti nakemna ta inkumparak manen ken ni Doro. Ania? Ay, makauma, Mare. Ket, ania ngay ti planoyo a dua? Diak ammo. Kasla awan met serserbim a nakirelasion manen, ta sakit ti ulo met laeng daydiay nga Edwin. Dayta ngarud, Mare. Ti kunak, malag-ananak manen, ta adda ni Edwin a katulongak, ngem sabali met ti napasamak. Agparparikutak met itan, Mare. Apayen, Edwin, dua a lawasen a saanka nagawid. Diak pay kayat ti agawid, Nanang. Amangan no ur-urayennakan ni Madel idiay. Imposible a mapasamak dayta. Kaguranak la unay daydiay a babai. Amangan no kailiwnaka metten. Kailiw? Ket no inaldaw nga ikumkumparanak iti asawana a pimmusayen. Ammom, anakko, adda met laeng basolmo, isu a kasta ti mapaspasamak kadakayo. Laglagipem a sika ti lalaki. Awan basolko, Nanang. Ay, awan a no nangato ti prideyo a dua. Awan lat ammok dita. Talaga a saankayo nga agkinnaawatan. Agkapeta, Mare Emma. Agyamanak, Mare. Saan sa pay met a nagawid ni Edwin? Saan pay a nagawid, Mare. Ay, nawaw. Dua a lawasen a diak nakitkita. Wen a, ta adda iti ayan ti inana. Mamasboy daydiay a lalaki. Ay, unayen a gasatmo, Mare. Nakiasawaka iti nasingpet, ngem nasapa met a natay. Ita ta adda manen naam-ammom, sadut met. Naamirisko, Mare. Maymayat gayam ti agmaymaysa, ngem ti maaddaan iti kabbalay a kas ken ni Edwin a sadut. Kasaritam ni Edwin, Mare. Ibagam kenkuana ti marikriknam. Ay na, Mare. Daydiay pay ti kunam, dina ammot makarikna daydiay. Pudno kadi ti nadamagko a nagawid ni Edwin iti lugarta? Wen, Tatang, agtallo a lawasnan idiay. Ay, nawaw. Ania manen ti diyo nagkinnaawatan, aya? Saan nga asawa ti kasapulan ni Edwin, Tatang. Ania't kayatmo a sawen, anakko? Nanang ti kasapulan daydiay, Tatang. Ania? Basta siak, naumaakon kenkuana. Inaramidmo kadi ti imbagak kenka, anakko? Inaramidko, ngem saan nga epektif, Tatang. Masapul latta met a maibagbaga kenkuana. Diay namindua a naibaga kenkuana, ket ammona koma metten ti aramidenna no sumaruno. Ngem awan latta met. Anian ti kasta a mapaspasamak, anakko? Makiwinnaswasakon kenkuana, Tatang. Naamirisko a nasaysayaat gayam ti agmaymaysa, ngem ti agan-anus iti lalaki a dina ammo ti ar-aramidenna. Ay, kunak la ketdi no adda simrek nga ayup, sika met gayam. Immayak ta alaek dagiti gamitko. Ania? Agsinata laengen. Okay. Ha? Dayta laeng ti isungbatmo kaniak? Awan metten maibagak. Maymayat met laeng no agsinata laengen tapno awanen parikut. Awanen a. Maum-umaak met laengen kenka. Ay, uray siak met a. Naumaak metten iti ugalim. Aglisika ngaruden ta alaek dagiti gamitko. Dagiti kagawaam laeng ti alaem a. Dimo iramraman dagiti binulodmo kaniak. Ay no, pagan-anok koma nga alaen dagiti gamitmo ngay? Palagip laeng, ta amangan no takawannak ketdi. Ay wen gayam, sakbay a pumanawka, ibatim ti tulbek ti balay nga adda kenka. Ay nawaw, ania ti kayatmo a sawen, Edwin? Awankamin iti balo a nobiak. Isu nga agsubliakon ditoy balay, Nanang. Ania? Napagsaritaanmi nga agsinakamin. Narigat ti biag iti denna daydiay a balo, Nanang. Tapno ammoyo laeng. Talaga a narigat no dimo ammo ti ar-aramidem. Ay, diyo ngamin ammo ti nagdalanak, Nanang. Uray awan mangas-asawa no kasdiay met laeng. Nakabutbuteng gayam ti makidenna iti maysa a balo. Inaldaw a maikumparaka. Nakabutbuteng met laeng ti makiasawa iti lalaki a kasta ti kapanunotanna. Inaldaw nga agkonsumision ti asawa. Ni Nanang met. No siak, maanusanka, ta anakka ket ngarud. Ngem no sabali a babai, pangngaasim a, ta aramidem koma met ti maiparbeng. Sika met gayam dayta, Lucia. Sadino ti naggapuam? Adda la napanko ginatang, kabsat. Kumustaka metten? Nasayaat latta met. Ni Madel ngay? Adda idiay balayda. Busy iti gardenna. Ni Edwin? Adda idiay balay. Diak ammo no ania met ti plano daydiay para iti biagna. Kasla dina ammo ti ar-aramidenna. Dayta ti kanayon a pagpupudotan ni Madel, kabsat. Nagadu ti istoriana maipapan ken Edwin nga anakmo. No dadduma, kasla isu kano metten ti nanang ni Edwin nga anakmo. Ay, ammo man pay iti daydiay a tao. Ipagarupna siguro a ket maanusan ni Madel ti kasdiay nga ugalina. Dina panunoten a saan a ni Madel ti inana. Sayang ngarud. Ay, awan maaramidantayo no saanda nga agkaalaan. Madi met laeng no ipilpilittayo, ta amangan no dangranda ti tunggal maysa. Ad-addan nga agparikuttayo. Ammom, sika, Edwin, talaga nga awan manaknakemmo. Apay manen, nanang? Husto ti naibagak kenka. Pinagbalinmo met gayam a nanang ni Madel, isu a nauma kenka. Ay, nawaw. Nagpulong daydiay a balo kadakayo, nanang? Saan, ni tatangna ti nakasarita. Ania? Awan makaanus iti lalaki a babaonen wenno ina ti panagkitana iti partnerna. Adda, nanang. Dikay masayangan iti daydiay a balo. Ta saan laeng nga isu ti babai ditoy lubong. No adda, di nakaasawaka koma. Ngem awan met. Kanayondaka nga isina dagiti makarelasionmo. Balo man ken saan, no kasta a sadutka, ay, awan lat ammokon, Edwin. Ay, nawaw! No ammom nga adda pagkurkurangam, ipangagmo ti pammagbaga dagiti dadakkelmo. Laglagipem nga iti maysa a relasion, masapul nga adda plano ken nagagetkayo a dua. Ta no sadut ti maysa, amangan no dayta pay ti mangdadael iti relasion ken masakbayan ti pamilia. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Ania ti ibagam, Julie, baket? Panagkunak ket maymayat no ipabuniagta met ti anakta, Joseph, lakay. Mabalin met, ngem simple laeng ti kabaelanta, baket. Okay laeng, lakay. Nayonanta ti ninang ken ninong tapno adunto ti Ay, nawaw. Dagiti naimmaterialan a bambanag manen ti adda iti utekmo. Siempre, a. Masapul nga agbalintayo a praktikal, lakay. Baket, no kasta ti kapanunotam, amangan no awanen ti mayat nga agninang wenno agninong iti anakta. Adda latta met siguro. Siakon ti agsapul iti ninong ken ninang ti anakta. Ipadasko nga ibaga iti nasinged a gayyemko no kayatna met. Wen a, isu pay a mainayon iti listaanta. Kitaem a, dika agpilpili, ta amangan no maisiutayo. Uray saan a baknang no adda maisurona iti anakta. Mabalin latta. Mabiit man laeng, Ansiang. Apay kadi? Adda masapulmo kaniak, Julie? Kastoy ngamin, ipabuniagmi ti anakmi. Ket? Maysaka kadagiti kayatmi nga alaen a ninang. Ah? Ala metten a, umannugotkan ta inayonko ti naganmo iti listaan. Idi pay maysa nga aldaw a padpadaananka. Mano ngay ti naalayo a ninang ken ninong? Dua a ninong ken maysa a ninang pay laeng. Maikaduaka koma no kayatmo. Ah? Ay, kua, aguray man pay ta pagpanunotak. Apay a pagpanunotam pay laeng ngay? Kasaritak man pay ni lakayko. Ibagakto kenka no aniat mapagsaritaanmi. Itay pay a dika matagtagaray, Ansiang, baket. Adda kadi parikut? Nauneg ti pampanunotek, lakay. Ania dayta aya? Panagkunam, bagayko kadi ti agbalin a ninang iti anak da Julie? Agninangka, baket? Saanak ngarud a makapagdesision, lakay. Apay met? Wen a, ta no dadduma, demanding ni Julie. Amangan no inton madamdama ket adda maibagana no awan maitedko a regalo para iti anakna. Di kasaritam ni Julie. Ibagam a saanka a baknang. Amangan no agsakit ti nakemna kaniak, lakay. Ibagam nga agninangka, ngem dina namnamaen nga adu ti maitedmo a nainmaterialan a bambanag iti anakda. Ta kas kadakuada, saantayo met a baknang. Kasta ngarud ti aramidek, lakay. Sapay la koma ta maawatanna dayta. Uray saantayon sa pay nga ituloy ti buniag, lakay. Ay, no. Apay met, baket? Wen a, ta nagadu ti nakasaritak, ngem dua a ninong ken dua a ninang laeng ti immannugot. Okay laeng dayta, baket. Ay, nawaw, maymayat latta met a no aduda. Ti napateg, ket adda ti uppat nga immannugot. Itantantayo pay laeng, lakay. Kasano ngayen dagiti nakasaritam nga agninong ken agninang koma? Kasaritak ida a. Ania ti ibagam kadakuada ngay? Irasonko nga adda pay laeng ti napateg a nangusaranta iti kuartatayo. No apay ngamin a masapul nga adu ti ninang ken ninong a? Ay, nawaw, common sense metten a, Joseph. Para met laeng iti anakta ti kastoy nga ar-aramidek. Ania gayam ti isuotmi inton buniag ti anakmo, Mare Julie? Uray saankan nga agsagana, Mare. Ne, apay ngay? Itantanmi pay laeng. Saan a matuloy ita ti nagsaritaanta. Ay, nawaw. Apay met? Personal reasons, Mare. Ah, kasta kadi? No bilang man ta agbaliw ti kapanunotanmi, ibagakto kenka, Mare. Talaga laeng ngamin a saan a mabalin ita a bulan. Ala, no kasta ti desisionyo, maawatak met ketdi, Mare. Adda ngamin napasamak a diak ninamnama, ket naigastosmi ti kuartami. Sapay la koma a ta maawatanyo met ti situasionmi, Mare. Wen met ketdi, Mare. Dika madanagan no maipapan iti dayta a banag. Maawatak. Ania't napasamak, Julie? Agpinpinnukkawkayo met ken ni Ines itay. Wen a, ta madi ti ugali daydiay nga Ines, Nana. Ay, nawaw. Ania manen ti nagapaanyo aya? Dayta la agsingir ti paglainganna, Nana. No adda utangmo kenkuana, agbayadka ngamin. Isu ngarud a makisarsaritaak kenkuana iti nasayaat ta awan kuartak ita. Saan met a mabalin nga agpatinggakay laeng iti sarsarita, nakong. Ay, makabayadakto, Nana. Saan laeng nga ita. Apaem met aminen a kalugarantayo. Makiapaak a, ta apaendak met. Mabalin met nga agpakumbabaka. Narigat no guraendaka dagiti kabarangayantayo. Ay, Nana, uray entero a barangay ti gumura kaniak, awan bibiangko. Ania? Saan a siak ti ag-adjust para kadakuada. Nagapa kano met da Ines ken Julie itay. Ania? Isu ti naistorya ni Pare Lando kaniak. Ania kano manen ngay ti nagapaanda? Utang kano ti makagapu, baket. Ay, unayen ni Mare Julie. Idi Lunes, adda nakaapana. Ita, adda manen. Diak man ammo iti daydiay a tao. Inaldaw sa metten a makiap-apa daydiay a babai. Naturay met ngamin a maysa. Dayta la makiap-apa ti ammona nga ar-aramiden. Kasla saan nga agbiag no awan ti kaapana. Sigurado a dayta nga ugalina ti maysa a gapu no apay nga awan mayat nga agbalin a ninong ken ninang ti anakna. Madisdismayada, ta adda met ngamin tangtangsit ni Julie. Wen ngarud a, mairaman pay ketdi ti ubbing. Panagkunak, umanayen ti budget tayo, Pidol, lakay. Rugiam ngaruden ti agplano tapno mabuniagan metten ti anakta, baket. Wen, lakay, rugiakon ti agi-budget. Dagiti ninang ken ninong ngay, adda nakasaritam, baket? Awan pay. Kasaritakto dagiti am-ammok. Uray siak, baket. Tulonganka. Uray bassit laeng. Ti napateg ket pagwadan ti mapilita. Wen, baket. Ken uray saan a baknang. Ti napateg ket adda maisuroda a nasayaat iti anakta. Wen, baket. Ammok daytan. Okay. No adda makasaritam, ibagam a dagus kaniak ta inayonko iti listaan. Mano ngay ti ninang ken ninong a kasapulanyo iti buniag ti anakyo, Ansiang? Komporme no mano ti mayat, nana. Inayonyo man ti nagan ti anakko, nakong. Ah? Ni Mare Sally, nana? Wen, kayatna daydiay ti agbalin a ninang iti anakmo. Saan kadi a nag-message kenka? Awan pay met, nana. Amangan no nalipatanna laeng. Ala, inayonmon ti naganna iti listaanyo. Okay, nana. Agyamanak manen. Sigurado nga adu ti mayat nga agbalin a ninang ken ninong, ta nasayaatkayo nga agasawa. Saankayo a rupat kuarta. Saan a kas iti dadduma dita. Baket, ania ti ilislistam? Dagiti ninang ken ninong ti anakta, lakay. Ay, nawaw. Nagadu metten, baket. Diay dadduma, isuda ti nagboluntario. Aya? Wen, lakay. Ammom met, saanko nga aramid ti mangpilit. Adda pay nagan ni Sally nga anak ni Nana Lina. Nagboluntario, lakay. Aduda met gayam. Wen ngarud, uray siak, naklaatak, ta adda met dagiti agbolboluntario a gagayyemta. Nasayaat a no kasta, baket. Saanen a masapul nga agbirokka, ta adda metten dagiti nagboluntario. Pudno la unay, lakay. Maymayaten ti kastoy, tapno awan maibaga dagiti tattao. Ay, nawaw, nagadu metten ti ninang ken ninong nga inalada. Ninang ken ninong kunkunam manen dita, Julie, baket. Kitaem ngamin ti impos ni Mari Ansiang a, lakay. Kitaek man. Adda ita ni. Kitaem kadi. Napumpuno ti listaanda. Ay wen. Adu nga agpayso. Sigurado a pinilpilitda dagita, lakay. Ay, no. Nakitam kadi nga inaramidna? Saan met ketdi, ngem madlaw met ngamin. Ay, ay, ay. Dika agsao iti kasta no awan pammaneknekmo, baket. Madlaw met. Nasayaat a tao da Ansiang ken Pare Pidol. Ania ti ammotayo ngay? Amangan no nagboluntario dagita. Agrubbuatakon, Julie, baket. Ay, nawaw. Kunak man no makipangantayo iti ayan da Ansiang ita. Buniag ti anakda ita, lakay. Dakayo lattan ti mapan a. Ay, nawaw. Dimo kayat ti libre a makan aya? Saan a mabalin nga aglanganak, baket. Sayang met ti sueldok koma. Sabagay met ketdi a. Wen gayam, no rummuarkayo, ilemmengmo ti tulbek iti sigud a pangilemlemmengantayo, ta agawidakto no alas 12. Wen, lakay. Ipadaskonto ti mangisupot iti para kenka no makataymingak a. Ay, nawaw, saanen. No makipangankayo, husto metten daydiay a. Saan a masapul a mangisupotkayo pay laeng. Nagadun a makmakan. Inlibre kano dagiti ninang ken ninong ti dadduma. Aya? Wen, kas koma iti cake, inisponsoran ni Isabel a gayyem ni Ansiang. No kasta, dimmawatda gayam kadagiti ninong ken ninang ti anakda. Isu met la gayam nga adu ti ninong ken ninangda a. Kayatda ti makalibre. Biddut ti pampanunotem. Saanda a dimmawat. Dagiti ninong ken ninang ti nagboluntario a mangted. Kasla panagayatda metten a iti anakda iti buniag ti dadduma. Saanak a mamati, nana. Ania? Imposible la unay ti kasta nga ibagbagayo. Awan imposible, nakong. No nasayaatka a tao, nasayaat met ti padam a tao kenka. Ngem no mannakiapa ken natangsitka, natangsitda met kenka a. Agawidkayo kadin, Mare Julie? Wen, Mare. Apay kadi? Alaem daytoy, Mare. Ania ngay dayta? Ania koma pay ngay? Makan a, sobra ngamin ti makan. Kasano? Ket sinobraanyo met ti ninang ken ninong ti anakyo. Ah? Aniat kunam? Sinobraanyo ti inalayo a ninang ken ninong ti anakyo, kunak. Uray la napunno ti listaanyo. Kinapudnona, nagboluntario ti dadduma, Mare. Oho. No saanka a mamati, saludsodem ida. Kaaduan kadagita ket nasinged a gayyemmi ti nagboluntario. Ala wenen, nangabakkan. Ania? Ha? Kasta ti imbagana kenka, baket? Wen, lakay. Ay, nawaw. Dimo latta ikaskaso, baket. Ay, madi ngarud ti riknak iti kasdiay a naisawangna. Kasla basolta pay nga adda nagboluntario a ninang ken ninong ti anakta. Umapal la ketdi daydiay a kalugaran. Ania koma ngay ti apalanna? Wen a, ta adu ti ninang ken ninong ti anakta. Ket di isu ti nagplano nga agpabuniag, mabilbilang laeng ti ninong ken ninang. Ti ugali ni Julie ti maysa a makagapu, lakay. A, sino koma ngamin ti agboluntario ket apaenna met dagiti kalugarantayo? Agraman dagiti nasinged a gagayyemna, maituredna nga apaen. Mannakiapa daydiay a babai. Oh! Tinillawmo kano ti adu a ninang ken ninong iti buniag iti kalman, baket? A, sino ti nangidanon kenka, lakay? Dagiti nakangngeg iti insawsawangmo idiay a. Imbagak laeng ti nakitak, lakay. Ay, nawaw. Awan babainmo met. Sika la ngaruden ti nakipangan, sika pay laeng ti nagadu ti saona. Wen a, ta nakaskasdaaw, lakay. Idi datayo ti agpabuniag koma, manmano ti kayatna nga agbalin a ninong ken ninang. Idi nagpabuniag ti anakda Ansiang ken Pidol, napunno ti listaanda. Wen a, ta nalaing a makibagay dagidiay nga agassawa. Nasayaatda iti padada a tao. Saan a kas iti dadduma dita nga agbirbirok iti apa ti paglainganda. Ay, nawaw, patpatamaannak kadi? No iti panagriknam ket saan a para kenka ti insawangko, ilisyam a. Kaguranak met gayamen ni Ansiang. Ay wen, kaguranaka ta sumanaoka. Ay, nawaw, apay, nasaktan kadi iti naisawangko? Dimo ngamin ammo ti tangtang-abem. Ania? Sakbay nga agsaoka, agsaludsodka pay ngamin tapno maawatam ti mapaspasamak, ken tapno ammom ti ibagbagam. Basolko man gayamen. Isu nga awan unay ti gayyemmo ditoy lugartayo. Isu nga awan ti mayat nga agbalin a ninang ken ninong iti anakmo, ta kasta ngamin ti ugalim. Mannakiapaka. Ania? Natangsitka ngamin. No aramidem koma met ti kas iti ar-aramiden ni Ansiang, o di mayat koma. Adda koma met agboluntario nga agninang iti anakmo. Likliklikannak sa met, Mare Julie. Ay, kua, saan met, Ansiang. Apay ngarud a sabali ngay ti pagturturongam itay? Saan met nga idiay ti dalanyo? Ay, kua, mapanak koma iti ayan ti gayyemko. A, sino a gayyemmo? Ay na, nagadu la ketdin a salsaludsodem. Ammok nga agrasrasonka manen. Ammok a likliklikannak ta adda basolmo kaniak. Sika ketdi met. Saanko nga aramid ti kasta, ania? Ay na, Mare, diak ammo no apay nga issue kenka ti maipapan kadagiti nagboluntario a ninong ken ninang ti anakko. Nasakit kadi ti nakemmo ta awan nagboluntario idi dakayo ti agpabuniag koma? Ha? Ibagak ti sekreto kenka, Mare. Agsingsingpetka ngamin. Saan ket a dayta makiap-apa ti paglaingam, ta agraman pamiliam ket maapektaran iti kasta nga aramidmo. Ania? Makipagayamka ketdi kadagiti kalugarantayo. Ta awan nasayaat a pagbanagan ti tao a nalaing a makiapa. Ay, nawaw! No ti maysa a tao ket narigat a makatungtong ken mannakiapa, awan ti mayat a makigayyem kenkuana. Ngem no ti tao ket nasayaat ti aramidna, nasayaat met dagiti kaarrubana kenkuana. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Day off mo met no Lunes, Patricio, lakay? Wen met ngamin, apay kadi aya? Ania ngata no agbanding tayo met kadagiti ubbing? Itugot tayo ni Nanang. Sadino koma met ngay? Ag-beach tayo man met. Ag-beach la gayam. Masadutak. Ayna wow, ita laeng manen a makapagbanding tayo. Saan met a mabalin a dayta latan agtrabtrabaho ti ar-aramidem. Ikkam met iti oras dagiti putotmo a. Masadutak ngarud, apay nga ipilitmo aya? Unayen. No ag-outing tayo, awan a. Mabannogak no kua. Kasano ngarud a makatrabahoak? Kasta ti ibagam no siak ti mangibaga nga agbanding tayo. Ngem no ti gayyemmo ti kaduam, apo, kasla saanka a mabanbannog. Busy ka kadi pay, Brenda, anakko? Apay koma, Nanang? Adda koma saludsodek kenka. Ibagayo lattan no ania dayta, Nanang. Ania a kulay ti maibagay kaniak, anakko? Daytoy kadi apple green wenno daytoy lake blue? An-anuenyo met ti kasta a kawes, Nanang? Isuotko inton ag-beach tayo. Saan kadi nga agbanding tayo a sangapamilia? Koma a, ngem saanen a matuloy daydiay a plano tayo, Nanang. Ayna wow, apay a saan? Saan met ngarud a kayat ni Patricio ti sumurot, Nanang. Ania? Alangan met a datayo laeng kadagiti ubbing ti ag-outing. Sadino ti ayan dayta a Patricio? Siak man ti makisarita kenkuana. Saan a mabalin a saan a matuloy ti outing tayo. Agsaritata man, Patricio. Ha? Apay kadi, Nanang? Iti ania a gapu a dimo kayat ti sumurot iti outing ti pamiliatayo, a? Saanak ngarud a nairuam iti kakasta, Nanang. Ay, saan a mabalin ti kasta a kapanunotam? Aniat kayatyo a sawen? Nakasaganaakon. Kayatmo man ken saan, matuloy latta ti outing tayo. Naawatam kadi, a? Ania? Ipadasmo ti saan a sumurot kadakami ta, Wen a, ngem Ay, awanen ti adu pay a ngem! Mapantayo amin ta day off mo met inton Lunes. Ipadasmo ti saan a sumurot ta, dakeska talaga kaniak. Umisemka ta agpicture tayo man met, lakay. Masapul kadi pay? Ayna wow. Siempre a, tapno adda ti remembrance tayo, ken tapno adda i-post ko iti Facebook. Nagadu la ketdi nga ammom. Umisemka ketdin. Dayta ti kagurgurak la unay kenka, baket. Apay a kasta manen ti itsuraem? Saanka a naragsak a kaduam dagiti putotmo? Para agpicture laeng, dimo pay kayat. Makaturturogak, baket. Nanang! Ne, dimo ayaban ni Nanang a. Ungtannak manen daydiay no kua. No kasta ngarud, umisemka. Ipakitam met a nga naragsakka. Dagiti appok. Nakaturogdan, Nanang. Nabannogda a nagay-ayam. Ket sika, apay a nakamisuotka dita? Kasano met ngamin? Awan pay mayat a picture ni Patricio. Ania? Kitaem ti langana kadagiti picture tayo. Nan, kitaek man, anakko. Kitaenyo a, saan a makaisem. Adda maysa a nakaisem, ngem madlaw met a napilitan laeng. Ay, wen. Apay a kastoy ngay? No datayo a pamiliana ti kaduana, saan a makaisem, Nanang. Ngem no sabali a tao ti kaduana, mayat ti isemna. Naglokon daydiay nga asawam. Kayatnan sa met. Tingiwatyo, Nanang. Dikay manen mangisawang iti pakasairanna, ta amangan no apaennak manen. Nakitak dagiti ladawanyo nga impostmo iti Facebook, Mare Brenda. Ag-heart react ken ag-comment ka met ngaruden a, Mare Ursula. Nalpasen a, Mare. Uray kasdiay ti langa ni lakayko. Uray saan a makaisem. Nakitak ngarud daydiay, Mare. Dagiti putotna ti kaduana, ngem kasla saan a naragsak. Ay, kanayon ngarud a kasdiay, Mare. Saan siguro a nairuam iti outing, wenno saan laeng a photogenic. Ay na, Mare, no ania ti nakitam iti Facebook ko, kasdiay met laeng ti langana kabayatan ti kaaddami idiay. Ay, nawaw, apay ngay a kasta, Mare? Masapul siguro a ni Gilbert a gayyemna a ti kaduana nga ag-outing santo agisem, Mare. Ania? Naimbag a bigatmo, Pare Patricio. Sumrekka, ta agkapeta pay, Pare Gilbert. Ay, nawaw, saanen, pare. Adda la napateg nga ibagak kenka. Ania dayta? No awan aramidem inton bigat ti malem, mapankayo idiay balay. Itugotmo ni baketmo. Apay met, pare? Kasangay ngamin ti nobiak. Adda bassit a pagsasanguantayo, pare. Ay, wen a. Umayak, pare. Ngem siak laeng ti umay. Saanko nga itugot ti pamiliak. Itugotmo ida a. Tapno adutayo a maurnong, pare. Ay na, pare. Ni Brenda pay ti kunam. Sigurado a saanna a kayat ti sumurot daydiay. Kasaritam ngamin iti nasayaat a, pare. Maymayat met laeng no siak lattan ti mapan tapno ma-enjoyko, pare. No sumurot ni baketko, awan a, saanak manen a komportable, pare. 4x4 man dita, Ursula, adingko. Arak manen ti gatangem, Manong Patricio? Ay, nawaw. Kasta a talaga. Pangipanam iti arak aya? Inumenmi iti ayan da Pare Gilbert. Kasangay ngamin ti nobiana ita ket. Isu met la gayam a mayat ti moodmo. Mapanka man gayamen iti ayan ti gayyemmo. No ti gayyemmo ti kaduam, ket kasta unay ti panagisemmo. Ngem Awanen ti adu a sao. Itedmo ketdi ti gatgatangek nga arak. Mano ngaminen ti arak ita aya? Same price latta a, Manong. Awan met nagbaliw. Ikkannak ngarud iti dua a bote, adingko. Ay, nawaw. Agasem man ti dua. Dika madanagan, ta adukami met. Sigurado a maibusmi dayta. Adda impost ti nobia ni Gilbert a ladawanda idi rabii. Ket kas makitak, nakaragragsak ti asawak. Mayat ti isemna kadagitoy a ladawan. Apay a kasta ti panagkitam kaniak, baket? Annay ko. Apay nga agsipatka ngay? Dayta ti ganabem? Ania't basolko kenka aya? Kagurguraka la unay, Patricio. No mabalin laeng ti agsukat iti asawa, insukatkan. Saanka a maawatan, baket? Kitaem man daytoy pictureyo idi rabii. Kitaem! Anay, anay ko! Dinak la pigusan a! Makitam! Anay. Nalawa ti isemmo kadagitoy a ladawan. No ti barakadam ti kaduam, mayat ti isemmo. Ngem no dakami a pamiliam ti kaduam, kasla agsaksakitka a kanayon, ta dika makaisem. Saan met a, baket. Dikan agkalintegan, ta adu ti ebidensiak. Kayatmo ta ipakitak amin kenka, a? Nakapigpigsa manen ti saom, Brenda, anakko. Ay, agburburak ngarud ti darak iti nakitak, nanang. Ania't nakitam aya? Kitaenyo daytoy a ladawan, nanang. Nan, na, ni lakaymo met ti adda iti dayta a ladawan, anakko. Kaduana ti gayyemna, nanang. Kitaenyo ti isemna. Ay, wen. Nagmayat ti isemna kadagitoy a ladawan. Ania ti makunayo, nanang? Ha? No datayo ti kaduana, marigatan nga umisem. Kasla adda rikriknaenna. Dayta ngarud, ngem no adda maibaga kenkuana, ket agkalintegan pay laeng. Anian ti kasta? Ay, mangantayo ketdi, nanang. Ibusentayo ti sida. Saantayon nga ibatian daydiay a Patricio. Marmaruam! Maysa latta a sardinas man, adingko. Ni, sardinas manen ti gatangem, Manong Patricio? Wen a, ta saannak metten nga ilutuan ni baketko. Adda manen siguro inaramidmo a saan a nagustuan ni kumarek. Nakitana ti picturemi kada Pare Gilbert idi kalman. Ket mayat ti isemmo? Ha? Kasano a naammuam? Nabayagen dayta a parikutyo, Manong. No ti pamiliam ti kaduam, marigatanka nga umisem. Ngem no ti gayyemmo, mayat met. Nakaragragsakka kadagiti ladawanyo. Ibagakto ngarud ken Pare Gilbert a saankamin nga agpicture no kasta nga agkukuyogkami. Tapno awan parikut. Tapno awan riri. Ay, nawaw, saan a kasta ti solusion, Manong. Ti kasayaatan nga aramidem, ket ikkam iti oras ken atension dagiti putotmo. Kasta metten ti asawam, tapno saan nga agsakit ti nakemda kenka. Ania? Agbalinka nga ulidan nga ama, Manong. Saan met ketdi a dakes no adda barkadam. Ngem ti pamiliam koma ti numero uno nga ayan ti atensionmo, ta nagpamiliaka ngaruden. Agkallaysa da Gilbert ken ti nobiana inton umay a lawas, baket. Mapantayo makipangan. Wen latta, a. Nasayaat no agkasarda metten. Apay met, baket? Ania ti nasayaat idiay? Wen a, tapno adda kainnagawmo. Aniat kunam, baket? Kainnagaw? Adda metten kenka a, no naawatam wenno saan ti imbagak. Awan met ti malisia kadakami ken Pare Gilbert a. No saanmo a naawatan ti kayatko a sawen, lipatem laengen nga adda imbagak. Makauma met ti agpalawag kenka. Aniat ar-aramidem ditoy balay, pare? Adda inyegko nga arak, Pare Gilbert. Pasensiakan, pare. Ngem saan a mabalin nga agsiatta ita. Ay, no. Apay ngay, pare? Wen a, ta agunget ni misisko, pare. Ania? Ti kano pamilia ti ipangpangruna ita, ta nagkasarkami. Ket adda pay gayam lakadmi inton bigat, pare. Na, apay nga ipalubosmo ngay, pare? Apay nga agpaanderka a dagus ngay? No ipilitko ti kayatko, agapakami met ken ni baketko, pare. Maymayat no aramidek ti kayatna, ta natalna ti biagmi. Awan riri. Dakkel ti nagbaliwam, sipud nangasawakan, pare. Wen a, ta diak kayat ti riri, pare. Isu a pasensiakan a. Nasken nga agkontrolak ita, tapno maliklikan ti apa. Nagawid met a dagus ni lakaymo, anakko. Sigurado a saan a kayat ni Gilbert nga agsiatda, nanang. Ngata? Wen a, ta istrikto met ti naasawa ni Gilbert. Nakitak nga inyawid ni Patricio ti arak nga inumenda koma iti gayyemna. Oh, di awanen kadua ni lakaymo nga agsiat? Awanen a. Naimbag pay ni Gilbert. Apay met a naibagam a naimbag ni Gilbert? Wen a, ta ammona ti ar-aramidenna, nanang. Ammona nga ipangpangruna ti pamiliana. Saan a kas iti dadduma dita. Manmanonsa metten nga agsiatkayo ken ni Manong Patricio, Manong Gilbert. Wen a, ta saanen a kas iti sigud. Ha? Adda metten asawak. Saan a kas idiay a mabalin nga aramidek ti kaykayatko. Nasayaat met a, ta kasta ti kapanunotam, Manong. Ay, nawaw, siempre met a. Diak kayat nga apaennak ni misisko. Kasta ti ulidan nga asawa, Manong. Ay, isurom man dayta ken ni Manong Patricio. Ha? Isurom ken ni Manong Patricio tapno saanda nga agap-apa ken ni baketna. Agap-apada aya? Nabayagen a. Nay, apay kano man? Ania ti pagap-apaanda? Wen a, ta no dakayo nga aggayyem ti agkuykuyog, mayat ti isem ni Manong Patricio. Madlaw a naragsak, ngem no ti pamiliana ti kaduana, marigatan nga umisem. Ania? Saan nga inistoria ni Manong Patricio kenka dayta aya? Ita laeng a naammoak ti maipapan iti dayta. Ala, bay-am. Kasaritakto ti gayyemko. Nagasat la unay ti naasawa ni Gilbert, Mare. Ha? Wen a, ta ti pamiliana ti priority-na. Ay wen, dakkel ti nagbaliwanna idi nangasawa, Mare. Awanen kadua ni lakaymo nga agsiat, Mare. Mayat ketdi a no awanen orasna ken Patricio a gayyemna, para makita a no makarikna met daydiay a Patricio. Ay ket paliiwen a, Mare. Sapay la koma a. Ammom met daydiay, kasla awan panunotna no dadduma, ket duan ti putotna. Talaga kadi a saanmo a kayat ti agsiat, Pare Gilbert? Saanen, pare. Ay, nawaw. Asino ngayen ti ka-one-on-one-ko no dimo metten kayat? Ni baketmo, pare. Dagiti annakyo. Ay, nawaw. Saan met nga umin-inum iti arak ni misisko, pare. Didios lattan ti gatangem a pagsasanguanyo. Ania? Ikkam met a iti oras ken atension ti pamiliam, pare. Nadamagko nga adda gayam ti diyo pagkinkinnaawatan ken ni baketmo. Ita laeng a naammoak, ta ita laeng nga indanon ni Ading Ursula kaniak. Ay, kua, pare, di. No siak ti sika, pare, agawidka. Agbandingkayo met a sangkapamilia no awan ti aramiden. Iti kasta ket saan nga agriri ni baketmo. Agrubbuattayon, nanang. Ayabanyo dagiti ubbing. Wen, anakko, umayen. Sadino ti papananyo, baket? Agpiknikkami idiay karayan. Apay kadi? Ne, apay met a diyo impakpakaammo nga adda gayam planoyo a kasta? Gapu ta ammok a dimo met laeng kayat ti sumurot. Asino ti nangibaga a saanko a kayat ti sumurot? Wen a, ta napatpateg ti barkadam ngem dakami a pamiliam. Dikanto pay makaisem no kasta a datayo ti agkakadua. Kitaem dagiti ladawantayo nga impostko iti Facebook. Idi laeng daydiay, baket. Saanen ita. Agrubbuattayon a! Nanang, sumurotak met. No kayatmo ti sumurot, sumurotka laeng. Ngem no mapilpilitanka, agbatika lattan. Baket, Nanang, nakaamirisakon. Sumurotak kadakayo, ta dakayo ti pamiliak. Ay, nawaw! Dimo isukat ti asawa ken anakmo iti ragragsak iti ruar. Isuda ketdi koma ti ipangpangrunam. Laglagipem a ti ragsak iti ruar, agraman ti barkada ket aglabas ken mapukawda. Ngem ti pamilia ket agtalinaed iti agnanayon. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ay, nawaw! Programa a pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ay, nawaw! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Adda manen delivery rider nga agturong iti ayan da Ruby. Adda nangisit a supot nga iggemna. Ania ngata daydiay? Agsipsiputka man ngaminen dita, baket. Ay, nawaw. Ania ti ar-aramidem ditoy istorko, sika, Belo? Ikkannak man ketdi ti sardinas. Ti bayadmo ngay? Ilistam pay laeng, baket. Awan pay ngamin kuartak ita. Bayadamto, a. Malugi ti istorko no kanayon nga utangem dagiti lako. Wen, dika madanagan, ta adda met mulak a nateng. No mailakok daydiay, di adda kuartak. Makabayadakto kenka. Ania a kulay ti kayatmo? Red wenno green? Dayta red lattan. Bayadam a, ta ne, atiddogen ti listaam ditoy istorko. Wen kadi, baket, danagmon aya. Ammok ti agbayad iti utangko, ania? Bayadakon ti inalak a mantika idi Lunes, Mare Jaja. Naimbag man ta napanunotmo ti agbayad, Mare. Wen a, tapno pautangannakto manen, Mare. Ket wen a, Mare. Ay, wen gayam, nakitam kadi? Ti ania, Mare Jaja? Agsasaruno met ti order ni Ruby a maidil-deliver dita balayda. Ay wen, nakitak daydiay, Mare. Mahilig met gayamen dayta a kaarruba iti online shopping. Ania ngata ti inorderna? Ay, nawaw, diak ammo a, Mare. Apay, agraman dayta a banag, kayatmo pay a maammoan, Mare? Wen a, ta amangan met no. Sika ketdi met, Mare Jaja. Saan a masapul a maammoam no ania ti inorderna iti online. Ta ania koma ngay ti bibiangmo, Mare? Awan met ketdi. Kayatko la a maammoan. Simmangpet met gayamen ti orderko, Tatang. In-deliver-da itay bigat, anakko. Ania dagitay a? Ules ken kurtina, Tatang. Innaw. Apay a gimmatangka pay laeng? Ket adda met ti ules ken kurtinatayo. Mano a tawenen dayta a kurtina, Tatang? Kurtinatayo pay laeng idi high school-ak. Sabagay met ketdi a. Mayat nga agpayso no masukatan met. Kitaenyo man no mayat daytoy a disenyo, Tatang. Maibagay ngata iti kulay ti balaytayo. Mabalin latta. Ngem agurayka man, anakko. Apay kadi, Tatang? Kasta met laeng ti disenyo ti kurtina a lako ni Jaja a kaarrubatayo. Apay a gimmatangka pay laeng iti online? Nalaklaka ngamin iti online, Tatang. Makatipidak no agorderak iti online. Amangan no adda maibaga ni Jaja. Maawatanna met siguro, Tatang. Ammona met ti kasasaadtayo. Saantayo a kabaelan ti gumatang iti nangina. Dandani maibusen ti bagastayo, Ruby. Ay nawaw, apay nga ita laeng nga ibagayo, Tatang? Adda pay met ketdi maisaang a. Mano nga aldaw pay? Makalawas siguro, anakko. Agkitaakto man ngarud iti online. Ha? Adda lakoda a bagas aya? Adda, Tatang. Adda nakasaritak idi napalabas a bulan, ngem saanko nga ammo no isu latta ti presio. No iti ayan da Jaja ngay ti paggatangam ngamin? Aguray pay ta kitaek no asino ti nalaklaka ti lakonna, Tatang. Nasken nga agtipidtayo, nangruna ita a nangina ti krudo. Ta ni, ngumina met aminen. Na, aginsasakdoka man a kunakon. Apay ngamin a pakibiangannak aya, Belo? Nakitam laeng ngata nagturong iti ayan da Ruby? Ania ngata manen ti inorderna? Dakkel ken madlaw a nadagsen ket. Ay nawaw, masapul a maammuam amin aya. No saanak nga agbiddut, bagas daydiay lakay. Ipamaysam ketdi ti atensionmo iti istormo. Saan ket a dayta agsipsiput ti paglaingam. Kayatko la a maammuan no ania daydiay. Ta apay nga agorderda pay laeng iti online ket adda met lakok a bagas ditoy? Saan met a mabalin a pilitem ida a gumatang dita istormo no dida kayat, baket. Ay basta, agimbestigaak. Iti kasta, ket maammuak ti pudno. Ne, mayat met gayam toy bagas nga inordermo iti online, anakko. Wen met ngamin, Tatang, kasta ti bagas da Mari Ana. Mayat ta nalukneng. Wen ngarud, kasla tay gatgatangentayo dita istor ni Jaja. Ngem nalaklaka dayta, Tatang. Aya? Wen, 1,600 ti presio ni Mari Jaja. Ngem no i-order iti online, ket 1,350 laeng. Di nakatipidtayo iti 250 pesos, anakko. In-deliver-da payen ditoy balay. Ay, wen a, Tatang. Isu pay a maigatang iti asin wenno mantika. Gapu iti kinarigat ti biag ita, ket masapul a maibirok. Wen ngarud, Tatang, rumigrigat a rumigrigat ti biagtayo. Karkaro manen ita a ngimmina ti krudo. Pudno la unay, Tatang. Saan metten nga umdas ti 500 a tangdan iti maysa nga aldaw. Karkaro dagiti adda pamiliana, a. Nakunayo pay, Tatang. Siakto pay nga awan anak ken asawana ket pakurangek ti sueldok. Dagitanto la ketdin adda anakna a papaadalenda. Pasensiakayon, Tata. Kalkalpasko la a nagdigos. Okay laeng, nakong. Itaykayo kadi pay? Itay pay? Kunak la ketdi no nakaturogka. Ay na, pasensiakayo manen. Ania ngaminen ti umayyo gatangen, Tata? Tinapa man. Maysa a tado laeng? Dua lattan, nakong. 120 pesos amin, Tata. Adtoy ti bayadko, nakong. Ay wen gayam. Ania diay nadagsen nga in-deliver-da idiay balayyo idi napalabas nga aldaw, Tata? Nadagsen nga in-deliver-da? Wen, Tata. Adda met nakitak. Tay sa met bagas nga order ni Ruby. Ah, bagas gayam daydiay. Paidam dagitoy a tattao. Agraman bagas, i-order-da payen iti online ket adda met lakok a bagas ditoy istorko. Dakes ti ugali daydiay a Ruby. Ania a klase ti kapanunotan met ngata ti kasdiay? Ay, nawaw. Apay ni Ruby? Immay gimmatang ni Tata Selmo ditoy istorko itay, ket naibagana a nag-order-da iti bagas iti online. Ket ania koma ita kenka? Hay, madi ngarud ti riknak iti naammoak, lakay. Ania? Ammoda met nga adda lakok a bagas, ngem apay a nag-order-da pay laeng iti online? Ay na, choice-da metten a dayta, baket. Amangan no nalaklaka ti in-order-da iti online. Oho, ammok a. Dida la kayat ti gumatang iti istorko. Ta mabutengda no bumaknangak. Ha! Paidam dagita a tattao. Saan a gapu ta dida gimmatang iti istormo ket ibagam metten a paidamda. Amangan met no agtiptipidda laeng, baket. Adtoyen ti gatgatangem nga asin, Mare Leonor. Agyamanak, Mare. Mabiit laeng, Mare. Dika pay pumampanaw, a? Apay kadi, Mare? Adda ibagak kenka, Mare. Ammom kadi, nakasaritak ni Tata Selmo idi naminsan. ket naibagana kaniak a nag-orderda iti bagas iti online. Ket ania koma ita kenka, Mare? Siempre, madi ti riknak, Mare. Ammo met ni Ruby nga adda istorko. Adda bagas a lakok. No apay a kaykayatna pay laeng met ti gumatang iti online ngem ti gumatang iti lakok. Amangan met no nalaklaka iti online, Mare. Ha, kasta ti kapanunotan dagiti tattao a dida kayat nga umasenso ti padada a tao. Imbes a suportaranda ti kaarrubada, saan, ta paidamda met. Saan met siguro a kasta ti makagapu, Mare. Ammom met a krisis ita. Masapul nga agbalintayo a praktikal. No ania ti adda, isu ti iyan-anaytayo. Nagawiden ni kumarem Leonor? Nagawiden a, itay pay. Nasayaat met ngarud a no kasta. Apay? Apay a masapul nga istoryaem ti bagas nga inorder ti kaarrubatayo iti online? Wen a, ta madi ngarud ti riknak. Daytoy met nga tao. Simple a banag, pagbalinem nga issue. Diak ngarud maawatan no apay a masapul nga aramidenna ti kasdiay, ket adda met lakok a bagas iti istorko. Ammom met siguro ti kunada nga agtiptipid, baket. Ha? Naimbag koma a no saanda nga ipakpakita kaniak. Saan a kasta ti agnegosio, baket. Adda nga adda ti kakompetensiam. Isu a saan koma nga agsakit ti nakemmo kadagiti kalugarantayo no iti sabali a negosiante ti paggatanganda. Naimbag a bigatmo, Mare Jaja. Ania ti gatangem, Ruby? Adda lakom nga itlog, Mare. Ay, nawaw. Dimo makita dayta aya? Ay, wen, pasensiakan a. Mano ti gatangem? Maysa dosena koma. Ita man pay a saanmo nga inorder iti online ti maysa dosena nga itlog. Aniat kayatmo a sawen, Mare? Ah? Ay, awan met ketdi, Mare. Sige, mabiit laeng ta isupotko ti itlog a gatgatangem. Ammom no ania ti istoryaen ni Jaja maipapan kenka, anakko? Ania nga istoria dayta, Tatang? Ti maipapan iti panagur-ordermo iti online a. Apay kano, Tatang? Saanmo kano a kayat nga umasenso? Isu a paidamka. Ay, nawaw. Imbagana dayta. Isu met ti istoria dagiti marites a kalugarantayo. Ultimo bagas kano ket orderem iti online. Gapu ta nalaklaka iti online, Tatang. Saantayo a baknang, isu a nasken nga agtipidtayo. Dayta ti saanda a maawatan. Maawatakon no apay a kasdiay ti pannakisarita ni Jaja kaniak idi gimmatangak iti itlog iti istorna. Nasakit la ketdi ti nakemna kenka. Saan a kinapaidam ti kasdiay nga ar-aramidek, Tatang. Agtiptipidak laeng. No saanna a maawatan dayta, isu ti ayan ti parikut, Tatang. Agraman panagorderko iti online, issue kenkuana. Wen, Mare, mangitulodakto ditoy istormo no agapitkami manen. Nay, adda manen limmabas a motor. Siguro, parcel manen ni Ruby ti i-deliver-na. Iti ayan da Ruby nga agpayso ti pagturonganna, Mare? Makitam ti ugali dayta a kaarruba. Ha? Talaga a paidam, sika. Saan met siguro, Mare? Sika ketdi met. Ania a saan ket no isu ti makitak kenkuana? Ay na, Mare, dimo ngamin ikkan iti kaipapanan dagiti makitkitam, ta sika met laeng ti masikoran no kasta ti aramidem. Mala, agpakadaakon, Mare. Amangan no ania pay ti pagturongan daytoy a saritaanta. Ayan ti daspantayo? Apay ti daspan? An-anuem manen? Agsagadak man iti paraangan, lakay. Ay, no. Kasagsagadmo laeng itay. Adda man ngarud natnag a bulbulongen. Ammok a, sipsiputam manen ti kaarrubatayo, ta adda nakitam a nagturong iti ayanda. Oho, iruarmo ketdin ti daspan dita. Agawaam. Dayta ngamin manen, aginsasagadka man a kunakon. Ay, aglisika man dita. Nagadu la ketdin a sasawem. Dimo ketdi iruar ti daspan. Ania manen dayta inordermo, anakko? Mausar ditoy balay, Tatang. I-ordermo met aminen iti online. Wen a, ta adda supplierko a mapagtalkan, Tatang. Quality dagiti ipawpaw-itna nga orderko, ken nalaklaka pay ngem ti lakoda idiay sentro. No makita ni Jaja dayta, sigurado nga adda manen ibagana. Hay na, Tatang, panunotenna no ania ti kayatna a panunoten. Basta siak, praktikalak laeng. Ne, kitaem, anakko. Naa, aginsasagad manen ti loko. Agsipsiput la ketdi daydiay. Agraman kalsada ket sagadanna metten. Adda laeng immay nagdeliver ditoy balay. Aginsasagad manen. Uray saanda a batog ket pakisagsagadda metten. Ayabanyo ketdi a ta iramanna a sagadan ti batogtayo, Tatang. Ania ti gagaram aya? Gumatangka wenno? Saanak nga immay tapno gumatang. Ay, nawaw, no saanka a gumatang, ania ngay ngarud? Ania ti maipaayko kenka? Adda la kayatko nga ibaga kenka. Tapno inton sumaruno nga agistoriaka kadagiti padam a Marites, ket husto ti maistoriam. Naa. Ammok a madi ti riknam, ta mahiligak nga agorder iti online. Ammok met laeng a sarsaritaennak, ibagbagam a paidamak. Ha? Praktikalak laeng a tao, isu a no adda makitak a nalaka iti online ket agorderak. Ngem saan met a kanayon, ta adda latta met dagiti gundaway a gumatangak ditoy istormo. Ania la unay ti pagsaksakitan ti nakemmo kaniak aya? Ay, dika nagpalawag. Agpalawagak a tapno malawlawaganka. Tapno dimo is-istoriaen a paidamak. Saan a kinapaidam ti kastoy nga ar-aramidek. Kayatko laeng ti makatipid, ta agkurkurang ti matmatgedak. Nalawlawagan met siguron ti panunotmo, ania, baket? Agtalnaka man, Belo. Apay ngamin nga agsakit ti nakemmo no kayat ti kaarruba ti agorder iti online? Ay, nawaw! Nalaka laeng kenka ti mangibaga iti kasta. Ngamin, saan a sika ti agnegnegosio. Dika man agkalintegan, baket. Ay, nawaw! Ipadasmo ti agistor. Aramidem ti kas iti ar-aramidek. Iti kasta, mariknam met ti marikriknak ita. Sensitiboka la unay. Ibagbagak laeng ti pudno, ania? No kasta ti kapanunotam, saanmo a bagay ti agnegosio. Ania diay nakitak nga indeliver da idiay balayyo, Mari Leonor? Ha? Ay kua, awan daydiay, Mari Jaja. Ay, nawaw. Kasano a naibagam nga awan? Ket adda ngarud nakita. Amangan no agsakit ti nakemmo, Mare. Dimo ibaga a mahiligka metten nga agorder iti online. Kinapudnona, impadasko met, Mare. Nalaklaka ngamin ti nakitak iti online. Ha? Agpadakayo iti daydiay a Ruby? Ay, pangaasim a, Mare, ta dinak koma guraen. Ay, agpadakayo ken Ruby a paidam. Diyo kayat a suportaran ti negosio dagiti kas kaniak. Saan a pudno dayta, Mare. Dika agdanag, ta inton maibus ti pangkusinami, gumatangak latta ditoy istormo. Ay, saanen. Uray dikan gumatgatang ditoy, maysaka met a traidor. Inaramidko laeng ti kasdiay ta kayatko ti makatipid, Mare. Pumanawkan iti sangoanak, mabusorak la unay kenka. Ania ngay, manmano metten ti gumatgatang iti istormo? Wen ngarud, lakay. No apay ngamin nga ap-apaem ida? Wen a, ta agorderda metten iti online. Saan met nga amin ket orderenda iti online. Gumatangda latta met iti istormo. Basta, madi ti riknak kadakuada. Ay na, baket. Saan ngamin a maiparbeng nga ap-apaem dagiti kaarrubatayo a customermo. Kas kadata, marigrigat met laeng dagita. Saanta ida a mapabasol no agbirokda iti nalaklaka. Ti panunotem latta koma ket gumatgatangda met iti lakom. Wen a, ngem agur-orderda iti online. Baket, kas negosiante, natibker koma ti pakinakemmo. Dimo apaen dagiti customermo no nagorderda iti sabali. Dimo panunoten a paidamda. Panunotem lattan a kurang ti kuartada, isu a nagbirokda iti nalaklaka. Ala, wenen. Aramidem ti imbagak. Iti kasta ket awanen ti pagsaksakitan ti nakemmo. Aklonem a normalen ti kasta no agnegnegosioka. Ay, nawaw! No saan a sika ti nagorderan wenno gimmatangan ti kaarrubam, dimo ida ap-apaen. Laglagipem a kas negosiante, normal laeng nga adda latta met kakompetensiam. Aramidem ketdi ti rumbeng. Iti kasta, subliandaka dagiti customermo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay. maitampukan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite. Awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Apay nga immayka pay laeng ditoy balay? Immayak, ta singerek ti bayad ti nateng nga impadisplay iti puesto, Mare Lucila. Inton bigaten a. Ala, kasapulakon ti kuarta ita, Mare. Napanak iti puestom itay, ket awanka idiay. Isu a napanunotko ti umay ditoy balayyo. Kanayon met a wrong timing ka. Nagturedka pay nga umay ditoy balay. Kasta la a kanayon ti ibagam kaniak. Urayem koma met a mapanak iti puestok a saka agsingir. Mare, maikatlo daytoyen a panagsublik. Itedmo koma metten a ti kuartak. Dika makaur-uray met. Ala, parigatennak la ngaruden nga agsingir. Sika pay ti makaunget kaniak. Wen a ta narigatka a kasarsarita. No intedmo koma ngamin ti kuartak idi, o di nalpasko man. Saanak koma nga immay ditoy balayyo ita. Ah, kasta kadi? Mabiit laeng. Ay, ay. Adayta, pidutem ti kuarta. Ala, apay nga ibarsakmo ti kuarta ngay kaniak? Mabalin met a yawatmo iti nasayaat, Mare. Awanen ti adu a sao. Alaem ketdi ti kuarta tapno malpasen ti saritaan. Idi pay napalabas a bulan a nagpadisplay ni Camille iti nateng iti puestom a. Ket ania koma ita kenka, Romeo? Apay nga ita laeng nga intedmo ti bayad ti natengna? Sa pay imbarsakmo ti kuarta? Wen a ta mabusorak ngarud kenkuana. Imbes nga agsubliak iti puestok ita, ta isu pay ti mapaglakuak, dadaelenna ketdi ti moodko. Nauma siguro metten a, narigatka met ngamin a masingir. Agulimekka ta nalpasen, Romeo. Nakabayadakon. Bambannogem met ti padam a tao. Imbes nga aywanam ti panagtalekda tapno adda kasosiom. Agsardengka, kunak ne. No ammom ngamin a saanmo a kuarta, dimo gastusen. Dika man agpakalaing dita, ta ammok ti ar-aramidek. Adu pay met ti nabati a lakom, ania, Anita? Wen ngarud, lakay. Ay, apo. Makabannog ti agisursor iti lakaw. Sa pay manmano metten ti gumatang, ken nakapsut metten dagiti tubengko. Agkitaka no adda mabalin a pakidisplayam dita, baket. Sadino koma met ngay, lakay? Idiay paradaan ngay ngata. Ay, wen ania? Ipadasmo ti mapan idiay. Adu met ti puesto idiay, ken adu pay ti tao. No adda ti mayat a makisosio kenka, di saysayaat manen. Sige. Mapanak man nga agpayso. Bareng maibus ti lakom idiay, ta adu ti drivers ken pasahero. Ala, ala, aggaoka ngaruden ta manganta, lakay. Mapanak idiay paradaan kalpasan ti pannanganta. Agrubbuatakaon, lakay. Ibagam kenka anakam Makoy, ta itulodnaka idiay paradaan, Anita, baket. Saan, magmagnaak lattan. Siguradoka kadi? Wen, lakay. Kabaelak pay met ketdi. Awan kadi ipagatangmo? Awan pay, baket. Sige, agrubbuatak ngaruden. Mangalaka iti payong. Ay, wen. Mudtoy man ta nalawa payongko. Awatem, baket. Agyamanak unay, lakay. Agan-annadka, baket. Agawidka a dagus no malpas ti lakadmo, tapno saanak manen a madanagan kenka. Ania ta lakoyo aya, Nana Anita? Mamerienda, ma'am. Sagmamano ngay dayta? Ay, adtoy ti listaanko, ma'am. Ipadisplay koma kadakayo ta saanko met ngaminen a kabaelan ti agisursor. Dakayo kadi ti nangaramid kadagita? Ay, wen, madam. Siak a mismo. Isu a makasiguradokayo a nadalus dagiti produkto. Ibatiyo ngarud dita, ta inayonko iti nakadisplay a lakok. Ay, agyamanak unay, madam. Ay, nayonanyo lattan a ti pangpresioyo tapno adda met ganansiayo. Wen, ammok daytan. Sige. Agsubliakto ngarud no maibusen ti impadisplay a lakok ditoy puestoyo, madam. Kumusta ti lakadmo, Anita, baket? Adda nakasaritak, lakay. Asino met ngay? Ni Lucila. Naimbag laengen a ta mannugot nga idisplay ti lakok iti puestona. Adda met laengen kasosiok idiay paradaan, lakay. Mano ti bayadam kenkuana ngay? Awan. Ngem imbagak a nayonannan a ti presio ti lakok. Iti kasta, adda met ganansiana. Ay, ket nasayaat a no kasta, baket. Saanka a marigatan a mangisursor. Ay, wen ngarud, lakay. Bareng maibus daydiay tapno adda manen maigatang iti ingredients. Ay, adu metten naidisplay a merienda, baket. Impadisplay-da laeng dayta, lakay. Ay no, adda manen baro a kasosiom? Wen, ngem dika madanagan, ta saan a daydiay a Camille ti nangipadisplay. Lako ni Nana Anita dagita. Kitaem a, ta amangan no lokuem diay, baket. Naa, apay ngamin nga un-unaannak manen? Wen a, ta ammok ti ugalim. Advance ka la unay met ngamin. Awan dakes nga ar-aramidek, ngem kasta metten ti kapanunotam. Dimo aramiden ken Nana Anita ti kas iti inaramidmo kadagiti nagpadisplay iti lakoda kenka. Dakkel la ngaruden ti ganansiam iti impadisplay-da. No awan nasayaat nga ibagam, pumanawka laengen, Romeo. Dimo dadaelen ti aldawko, kunak manen. Madam Lucila, nangyegak manen iti idisplay. Ay, naimbag laengen ta nangyegkayo manen, Nana. Naibusen ti lakoyo. Ay, ket nasayaat a no kasta, madam. Isuna laeng ta saanko pay a maited ti bayad ti impadisplay-yo ita. Ay, nawaw. Apay ngay, madam? Adda pay ngamin nangusarak iti kuarta. Gimmatangak iti gasol ken bagasmi. Ay, nay. Apay ngamin a ginastosmo ti saanmo met a kuarta, madam? Ti ammok a ket saankayo pay nga agsingir ita. Ket kaano ngarud a mabalin a maala ti bayad ti lakok, madam? Inton Lunes, Nana. Ay, nagbayagen no inton Lunes pay laeng. Dikay madanagan, ta itedko met laeng ti kuartayo. Saanko a tagikuaen. Ay, itedmo ngarud ti kuartak no Lunes, a. Kasapulak ngamin ta naibusen ti ingredients-ko. Wen, Nana. Basta umaykayo laeng ditoy puesto. Ay, ala ngarud, agsubliakto manen no Lunes, madam. Saanka nga agluto iti merienda nga ipadisplay, baket? Saan pay, lakay. Ay, nawaw. Apay ngay, baket? Sayang met. Saan pay ngamin a nakabayad ni Lucila. Ania? Apay a saan pay? Ay, ginastosna ti kuarta a para koma kaniak. Gimmatang kano iti bagas ken gasolda. Inggatangna iti masapsapulda ti kuartam? Wen, lakay, isu a masapul nga agurayak manen. Ay, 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 ay. Madi a ti kasta. Ay, ket bareng itedna a no Lunes, ta isu met ti nagsaritaanmi. Sayang ti aldaw, baket. Ay, awan met ngarud maaramidak, lakay. Uray kayatko pay ti agaramid iti merienda, awan metten ingredients-ko. Apay nga itakayo laeng, Nana? Ay, Lunes met ita, madam. Insapsapayo koma ti immay a. Malemen, Nana. Ay, ania't kayatmo a sawen? Awanen koleksionko, Nana. Nay, ay, saan a mabalin ti kasta a, madam. Namidua a nangyegak iti lakok ditoy. Kunak a no saankayo nga umay ita. Ay, no ammoyo a saanyo a kuarta, saanyo koma a gastosen a, madam. Ania ngarud ti maaramidak? Saan met a dakkel unay ti kuartak kadakayo ket. Apay a marigatankayo a mangted? Dakkel ti binayadak a kuryente itay bigat, tapno ammoyo laeng, nana. Ay, madam, no maipapan iti dayta a banag, awanen bibiangko. Mabambannogak nga agsubli-subli ditoy puestom. Ngem dimo metten ited ti bayad ti lakok. Narigatka a masingir, madam. Nay, naggapuanyo, Nana Anita? Iti ayan ni Lucila, anakko. Apay idiay, nana? Singirek koma ti bayad ti merienda nga impadisplay iti istorna. Ngem narigat met a masingir. Nagadu ti rasonna. Ay, no kasta, nagdisplay kayo met iti lakoyo idiay, nana? Wen, anakko. Ay, sus, narigat a masingir daydiay a Lucila, nana. Ania? Hay, nagdisplay-ak man met ket iti nateng a lakok idi idiay, nana, ngem ay na, ma-stress ka nga agsingir kenkuana. Na, ay, kasano ngaruden dayta? Amangan no saanko metten a masingir ti kuartak kenkuana. Tulongankayo, nana. Ngem inton sumaruno, saankayon nga agidisplay iti lakoyo idiay. Iti ayan latta ni Nana Ines ti pagidisplayanyo iti lakoyo. Hay, narigat ti makisosyo iti daydiay a Lucila. Ta saan a tao a kasarsarita daydiay, nana. Bagbagaam man ni baketmo, Romeo. Apay ni Lucila, tata? Ibagam, ta itedna ti bayad ti merienda nga impadisplay ni baketko iti puestona. Saanna pay a binayadan, tata? Saan ngarud? Masiksikuran ketdi ni baketko. Ay, unayen ni Lucila. Ibagam ta bayadanna, tapno adda met igatang ni baketko iti ingredients. Dikay madanagan, tata. Kasaritak ni baketko. Agyamanak la unay, anakko. Maasianak ngamin ket ken ni baketko nga agsubli-subli iti puesto ni baketmo. Ibabainmo la unay ti pamiliatayo. Kasangsangpetmo laeng ngem kasta ketdi ti ibagam kaniak. Ania ti inaramidko a nakaibabainan ti pamiliatayo aya? Saanka a tao a kasarsarita. Ania? Kinasaritanak ni Tata Tonio itay. Ket, ania ti imbaga daydiay a lakay kenka? Bayadam kano ti lako ni Nana Anita tapno adda igatangna iti ingredients. Ay, nawaw. Adda aya imbagak a saanko a bayadan? Panunotem met ti bannog ni Nana Anita, a. Mabambannog nga agsubli-subli iti puestom. Ala wen, bayadak no bigat. Pangngaasim man, baket. Dimo tagikuaen ti saan a para kenka. Kumustakan, Lucila? Naa, ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy puestok, sika, Camille? Nakabayadak metten kenka. Immayak, ta singirek ti utangmo ken ni Nana Anita. Nagipulong daydiay a baket kenka? Agingga gayam ita ket saanka a nagbalbaliw? No immayka ditoy tapno agiskandalo, pangaasim ta pumanawkan. Kayatmon sa met ti maipabarangay? Iti ania a gapu met nga ipabarangaynak? Nagadu a tattao ti biniktimam. No ania ti dulagan, agtungpalka koma met a. Saan a maiparbeng a luklukon ti padam a tao? Awan ti atrasok kenka, isu a mabalin kadi, dika makibiang? Ammom, no saanmo pay nga ited ti kuarta ni Nana Anita, idiay barangaytayonto nga agsasarita. Marmaruamka. Ay, no saanmo pay nga ited ti kuartak, ipabarangaykan. Adayta, kumplito dayta, nana. Nana, apay nga ibarsakmo ngay ti kuarta? Pidutenyo, ta pumanawkayon iti sangoanak. Na, talaga a natangsitka a babai. Ta agsao pay laeng ngamin. Saan a siak ti tangtangsitam. Ta no maumaak, ipabarangayka. Adukami gayam a nabiktima. Apay nga ipabarangaynak ket naitedko ngaruden ti kuartayo? No dimo kayat ti maipabarangay, aramidem ti maiparbeng. Dika koma met agbalin a tangsit. Nana Anita, nasapakayo met nga immay ditoy balay? Wen a, ta diak kayat nga agur-urayka kaniak. Dayta laeng ti inlutoyo a merienda, nana? Isu laeng met ti umanayan ti budget. Saan a bale, nalaka met ketdi a kasarsarita ti pagidisplayanyo, nana. Uray saan a dakkel ti puonanyo, ket saankayo a marigatan, ta on time ti panagbayadna. Ay na, agyamanak unay kenka, Camille. Agyamanak ta tinulongannak. Ay, awan aniamanna, nana. Agpapadatayo nga agkasapulan iti kuarta. Ta agpapadatayo met a mangmangan, nana. Isu a no adda agkasapulan iti tunggal maysa, agtitinnulongtayo. Naggapukayo met iten da Nana Ines, Nana Anita? Wen, napanko siningir ti bayad ti merienda nga impa-display. Intedna kadi met laeng, nana? Ay, wen. Nalaka a kasarsarita daydiay nga Ines. Nasayaat met no kasta, nana. Saankayon nga agparikut. Ay, wen, nakaw. Narigat ti makisosio ken baketmo. Agintutured met laeng daydiay no dadduma, nana. Wen ngarud, no kasano ti kinasayaatmo, isu met ti kinatangsit ni baketmo. Diak man ammo iti asawak, nana. No kuarta ti saritaan, ket talaga a kasta ti ugalina. Saan a maasian iti padana a tao. Kanayonko met a bagbagaan, ngem natangken ti ulona, nana. Addanto met siguro pagnakmanna, nakong. Saan laeng nga ita. Ania ngay, awanen ti mayat a makidisplay kenka? Ay, nawaw, addanto a. Kasano koma ket agdinamag metten ditoy lugartayo ti aramidmo? Daydiay manen a baket Anita ti nangimarites kaniak. Saan laeng met a ni Nana Anita ti biniktimam ket aduda. Ket ania koma? Saanka a mabuteng? Ania koma ti pagbutngak ngay? Ammok nga agintuturedka laeng, ngem iti kinapudnona, mabutengka a maipabarangay. Nakadamagam met iti kasta? Madlaw man. Ay, nabaket. Saan a nasayaat nga adda gunggundawayam a tao. Nangruna ket addaka iti kasta a linia ti negosio. Ay, agsardengkan. Ita pay laeng, agbalbaliwkan. Dimo urayen a makatumpongka iti naturtured ngem iti sika. Ta amangan no idiay barangay hall-to ti pagturongam. Amangan no saanmo payen a mairenew ti business permit-mo. Ala, wen, sika manen ti husto. Siak manen ti kammali. Baket, kanayonmo a panunoten a nalaglag-an ken naragragsak ti biag no awan ti luklukuem a padam a tao. Naawatam? Ay, nawaw! Dimo gundawayan dagiti tattao a nagtalek kenka. Kas maysa a negosiante, obligasionmo met ti agbayad kadagiti customer-mo. Tungpalem ti tulaganyo. Bayadam ida iti husto tapno saan a madadael ti panagtalekda kenka. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel-tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.